Ele tau mate peni pese mai fea a ia malama o lei ano foi le moana o lei a fai anga tau a saile tai papa uole tua masanga o lei a lava o le ngatai fale e taele lava i le taifana e tautai ai lava sauma e afe o lei a lava o le ngatai fale e taele lava i le taifana e tautai ai lava sauma e afe. Say my more, ole nei
I say usua tu fai se sua vai Aulota oto ma e tilo iai E ewa e se e ti soloa Aina e alua tu lea e se aina Olo o fai se lotu ai fai e se tau saminga Wa e mole manaba na o si toia ina Le lale ua mate lai Ina Foi myself faalinga Myself feelinga E moni e alava ita E te talanoa E te leiloa Mana tole tawalanga no E te fia o aku Wa e whama walunga Le poto wa e mawa Le ai maso wha au tau Tau wa awea Oe ma filio le whai te au O whai ma whaia O ngā wami o ngā le tatau Wa pule o le au moe Ma lofie ka upoe Ai ino sia ai lava o Ai myself faalinga Myself feelinga E moni e alava ita E te talanoa E te leiloa Mana tole tawalanga no Tafa maiata o le mawea o Anu o le mao ua baba o O lo upito ie tonga wha o Ma ato ata oto i fo O wae pupula male i le po atoa O fiwo lo tina i lo wha aso moa O lo fia vi ia ma lo fia i loa Ai ino sia ai lo uingo Myself faalinga, myself feelinga E moni e alava ita E te talanoa, e te leiloa Mana tole tawalanga no Apa ela vi O se pisu pasili O se masi que mai fiti O sina sapa sui O ni tamato maniti Afai lava uatonu ilo fina ngalo Tapa aipo ipo Avane ile malo Eleanga o le taatua E tele ai le ti apolo Te fai sau pepe O le pepe o le po Sau ia la ia malolo ta tele Fia mai atatape Se yo pese atu ile ea Se yo pese atu ile ea
Flavor Tulu Amo Radio Samoa. Temi le wala le radio Samoa le vangola so le was Antian Lua se fulu male va minute o te ndiling July se fulu male lua le ya wo le man tango fie ala se tofi de ya so se fulu male ono le ma sido topa lua fe lo le mai pe o tanto wo le lo fa male ngai o le tampa au sili ilunga vi le lo fo le tuo mo fe ona te mai lo to se fua Malabanto de yola tanto te toi fisila fai e lunga o pe mga lunga le e tono au kilani fa pe foi e so se tafa ke lo pelo o ma wa me le totua fa wa le de le su fongola en tu radio Samoa tasi lima iva tolu a mo ma lo le foi le faiva ma lo le sai ma lo foi le tawanta i lo to pa ia ma lo to mal e mo mo na fa ma lo atu le tlinga yanti tie pe le to ma tanga Ja, my foi le tai au ana le lasi uli me foi stimuli ma wantu le wata tu ma tai le ring vai ngole a wo di se uli foi ia le tau le fa ile fiafiana nei ele me foi tu ai le tau fa ma lo ia ma le tau fa ta lofa e a wona pa ia le tu lo tu swina li povai lo la so se fanta foi to lava ma lo ia tu to le on sai ma lo foi le talo ma lo le fa ma lo si e u io lo fia ngai foi ni si tanto mantua ja, manga se ngaso le tino le reiventa ai talo si o lo manuia me umai lona lofa malona le lei ja fe o dai a fe o ngaso le tino le reifo I venta ja pa ya tulona au fa malo lo ina ia mafai le ona fa fu si le malo si a wa la va ia le fa wa winda le on tanto tute ja ma fai va lo filima pe o to fi ia ja lo o to pa ia ma lo o to mamalu le ganto le fa talo fa to fo ma fa malo atu I le malo si le nu le da wa ia tu mo nga wenga le fo I va ngo le wa ia malo I ra to le on sai e malo fo le fa longo tinga le se me fingo fi le me na le tinga o vai ma lima ma le pa tua ma le u le da na vite fa malo si e te alwe te finga wenga au I fo I lo ai le tangata e to ale lotu e fa wa wina lo na nga yatu e fa wa ngona to finga e pe ona do fi ya fa yo tanto le tu pa to ma ba fu anga na le na e anga I te fa malo si le so ma le aso e ui o le dai te fa lo ngantu ko a mokolo wa au si tu lo fa fu nga le tru e fa o le tina o le ale be te la usu po I le taia ya tinga ne fa lo ngantu fo I le o nai le o lava la malo lo e le o lava la moe a o le nai tale ono I taia uma wa leva na I malik fu mai e ta pena me aima ta moftanga al whanau ia masi va ai o lantou la a ofua onga ia ma mena pe ko kingi aiwa ma sai uma foi ko king o le nei a tausang ia le mbani ele o tausang na tausang I New Zealand ko fa pe ele kupu ngi de mele mo le meo le kai lua kai kolu pe se vai le kwanta tas ia ma tola I samo soli ele yang spoki ama ko samo ele finga le me fuile mokurpa avelo se vai kano fai se vai us ya na lo want to say malia wal songa pa o fa na solini o le meu te fa entu soli o ke o fo ye ko nga vai o ke o fo ya o ye ko nga se vai ele ya kor kwa ka soleri o marepe ku ale marepe ku o va mai luma yo ale va luma o sana la mai o ka fa ka mai vai ka fa ye ku le soli o le meri o se wala ga lueri le mena ko ke o ina o nga ele nga ele ma fina na tau fio fimo meu fana ele dei vanta ona o le tulanga file o le mole me ka o ka alo ele nganta lai ta alo I se vai a onga ai ko ka alo ko I ofua onga e fieni fa ma wa e to su ye le dei tau sang e fieni o futino wa wantu wa ma sai le kanga
ua masai le lima ia po ua masai foi au kafa yo yang ka ko foi ka ko yang a me la asu ia e ka ke o loka le mangu nga ya ka ikala vai ia ba te tau nu atu fale ala fa tali mai le to ina male lo matu ia wa mulinga foi ngi oringi fo e mulinga foi nga sasaka ika e mua pa sasale o kingia i ota autalinga foi le ko fa e si sasaia wala vai nga e mo se levala me a fa pe foi le le fa ngolongo mo mer kwa ora ka unga fia nga ko inga pole ro maku e makwa ki lo ngale value o langa ok ya e me se ana pe fa pe le tu pa le o ale inke ki foi e mangi sila ia po Australia le fa ngolongo mer kwa ya nga makol pe se fa ai uma nge u fa solo ku le fua onga ia nga uma le fua onga fa mai lo i wa vai lo kingo ka fa in kuma ma ia wa le se pi ka ngor se vai mer kuma mari ala nga fu le fa sanga le o ke lo makua fu le nga yo inga ia fa mai ka le o kingia yo ile au malanga le o mai o kwa yang kulilo le ka ikare fi fa chak o mga o kingia fa ma chak anu yo e lo fa lo e lo me ngi se fa ka ko so basu ngi e bankuala o ka miki mai fa e fi e o fa lo fa ka ko kola fa ka le mo le vai aisa fa ka le mo le fa ngu mari e ngo kala ala akulola ile ai fe e wa ile au malanga fa pe ui wai la kambanga le nganga o era ko kingiang ta lo le kala risko inga si er ko inga ka minga mo ka fia di ulo ya so ye o me nga fa ya sola yo e ka ko won sa yo le diva ta ya o le nga ya iluma o le ke va ku lunga ile ma fu ka me so ka male ya ni ko le wa ya me nga mo fa long ka ya sola Lelei, ole au lelei ala tātou tōsa mo le wafa ilo mai o la fa pele o ta alo. Ya ma au kiwi si le fa unga o lelei fo ia vaiaso. Ya wala vai le no si le fia le pa ia malo le tātou tru. Le dawo mo fio nei silsilania ilunga al fulpek o lelei ronja tuivasa shek. Wingi numero lua lelei o Mari Tolangi. Numero tolu lelei o Isaac Tango. Numero fape senta lelei o Dean Merida. Numero 5 leli o Brian To. E no fo mai sila ye le to lima mo molada sole. O le makua va lele o kanga elenga ka va lele o le malo le makua malo losia le numero 5 na mo le wa vatu. Al wantu ai le tanto numero 1 leli o Blaze Talangi Sewala. Ya o le si fo I fa la vele na e pe o le talo mai e le kala po le Panthers I le nei ya tausanga. Numero fitu o ia fo ile kapteni le to Samoa le li o Jerome Luai o na wantu ile le tanto leina I luma le li o Josh Papali o Jazz te vanga pain has timi mua le ya o ia la e ina ile la ile o le to Samoa ya mai to sanga ua tuana yantu e renga te ile le li o Jeremiah na nai Jaden su ale o to mai ya Malaysia tanto kapteni lu kapteni le to Samoa o le sunga ya Junior Paulo o le wantoi filia mai ile nei fo I tuksanga o le interchange le tanto to Samoa o le usauri mai le li o Chanel Harris Tavita o Simi Sasangi Terrell May maleli o Francis Molo o lo ye fo ile tanto extended bench pe yo fa le mai le li o Penaya ya Yoelu anta Mariota Clayton Faulalo ya ma Likan King Tongia ya wala vai le tomfingana lo tomfana wala tatu tru le to Samoa ilana ta longa ile fai unga o le rei fo yaso maratua o le dao lo maua pea tatu pepa ma tomata ilala uma o le tatu o nangana ale Pacific Easy Money Transfer idai o Tara o Tahuhu ya fa pea fo ile ma le tatu ai o mangele yo o nai ile tongu tatu le tatu pepa ma tomata wala wala yantu le tuno o moli mawina le fa mo ile fa unga o le nei fo I yaso o le afo le tolu ta longa na ale fitu Samoa le o to dai Samoa le o le au tawi male Kiwi Ferns
o le lima minuta te ailono i le fiafiola saa sa mneila sa sfulmaliva o le masina o ke topa o le timina te tangi e le wha ili le laufari ma wha pia mailoa o mailoa ua a mata le talonga le toa Samoa ma le au ale Kiwis. E whetau i tōnu ama le uma o tātou samlinga lotu teo fofuia uia pe a whai e le mawhai ona e whanoi. Ja, per veel nee, voor je ziet samen dingen even veel te awele taal. Ja, ngai lo ku kuangia. Ai puler kamaloma kuia. Yo. Fai tele avano. Ja, ele ai se afaina. Fai te avano. Vai sula e lan wana fa di e lango lango. Ele tama fangana lo tama fana wala tatu. Trule malai. O le Go Media Stadium. Ja, le malai twaina sa fangoina. O le Mount Smart Stadium ele asosa a Sunday. Alamaya se ifai sota sao etumanu aile tu longo longo no taolana tupu tupu a eto ufono fono lauanga ifanua uati uaita ua paalo alofa inaimatua talale toea ina sole alomalu faiva tautuana lonu umaaina. Lo ie faitanga ula falamasi au ata lo sei puletasi ole au roma iso ama ola wailoa ole samolava tautuana le atua lo tata iala lauanga ifanua uati uaita ua faalo alofa inaimatua talale toea ina sole alomaluo ufaiva tautuana lonu umaainga siota atunu eleilo ile faafanua aolau finau uailoa ita uamalie malo olau pulelea uamalie faasao iyo lauanga ifanua uati uaita ua faalo alofa inaimatua talale toea ina sole alomalua ufaiva tautuana lonu umaainga. To all the humbles around the world, especially to our families who bring for us back home, yeah. We send our love to those who are saving our eye, we call them out manga. From all those who go scratch your back. Much love, a feeling of it, of winning the love. Find it for you all, special dedication to those who are around the world. A feeling of it, of winning the love. Find it for you all, shallow, Naima, Summa, Sumala, Pe amana tu ile
lo tatsao Ngongo sinai whangota I le sani Ai toi po I le tawaki api O le alofa o masania ai Susu ata amalama Papa ai atulama E ui I mawhai na tānawa Na o tuolo tāinga Panga o le alofa moninga Uputi mai ai e nai matua I o nai fotasi taua Mai le manava o ta matua La lata singa ya so uma No manui ai ta olanga That's away from my time. Samoa I tapa tu le tai le puna manuia una o le tua. Si e so fa timo manilingi va au manuia mo na yuso lo fe ngai ma le tautua. O le talo le ma le o le ngai le lo suafa. O pomo de rapa kanga fa inga popo kulinga mang o fongo de ngu o pakinga a ko nga la fo peso lo loku ke pai kai se ko su le va. O le kau ku le ai o se fo e pe le ma ai o maka o le ko. Ma fa ia kula o fa ma lo si o me o mangai lo ai le ko among. Sale o sa fa se ai ma o tapua e ma o le talo wa manuia ai so tata ma fa e pe le lo so le tapua e ma a o a lo fa I fa tam a e ta wi manuia su ele fa amalama. Love you all. Lui tau mō le aso. Lei loa I to tonu o le ainga. Lost at home. Luka ma tā upu e sefulu ma le 5, a olona foi upu e sefulu ma le 9. A ua tali mai o ia I lona tama. Whaauta, o tausanga e tele ua au nai ia te oe. Ua lea I lava sau polo a inga ua ou solia. Ai te lei au mai lava se tama I oti maa au. Maa tau te ori ai maa au o. Lei loa I to tonu o le ainga. Lost at home. O lei tu a inga lei loa ma tautia lea I nei aso. I to tonu o le tusipa ia. O se atali o lo o tautua mga lulue whaatasi malona tama, a ua lei loa I to tonu o lona ainga. Lei loa whaapewhea. Ua leanga lona loto. Ua nofo ma whaamasino o lona tama, ma whaamasino o lona uso. Whai mai aia.
O ia e sili lona lelei, a e leanga lona uso. O ia e sili lona mama, a e leanga lona uso. O ia e sili lona aonga, a e le aise aonga o lona uso. O manatu natunga ia e totonu o le loto o le atali i matua. Wana faalei loa ina o ia i totonu o lona lava ainga. O lona loto, ua leanga, a ngai i lona uso la ititi. Fai mai upua le tama alofa, ina ua faa masino atu lona atali. Tā te no nofo pea maoe. O mea uma o ia te au, o au ia. Samoa e, ua toa tele na ua, tangata leilo loa, i to tonu o tātou ainga. O whanau, o uso, o tua whawhine, o tua ngane, o le matai o lou ainga, o loo lei loa, i to tonu o lou ainga. Lei loa whapewhia, lei loa i to tonu o lona loto, ina ua leanga le loto, i le mea e whai e leisi tangata. Ina ua leanga le loto, i le whaatinonga a le eisi tangata. Ina ua leanga le loto, i mea ua whaatino e le eisi tangata. Samoa ai, toa tele tangata ua leilo loa i totonu o nai o tātou ainga. Leiloa i le ola whaamasino atu. Leiloa i le ola tau whaaleanga atu. Leiloa i le ola tuua i atu matusi rima. E mana o le atua. Ia e i roa ma va aifo i totonu i ate oe. I ou lava se. I ou lava leanga. Ma ou lava vai vainga. I le nei fo yaso a o fea ngai i tātou i fe au mangaruanga. O fea o e leiloa ai. Po e leiloa i totonu o lau taavale. Po e leiloa i lou fale fai ngaruenga. Po e leiloa i totonu o lou ainga. Ina ua lele leilou loto ma e whaamasino atu. Ma e tu wa i atu le leanga. Ai le nei aso. Pe a sei e va a ifo ia. O oe ua leiloa. Tātou te tālu. Le atua sili e se. A o maia i mātou uma. E tā ua tele o mātou loto. Ua mātou lei loloa i totonu o ainga. Ona o mātou loto ua lele lei. Tātou ia malau fio i le nei yaso e manu ia ai fe au mangaruenga. Lou lava suafa Yesu ua mātou te tālo atua i nei. Amen. Lai mai
Samoan for Pentecostal Churchy Weymouth Malapisi wa whaikoina whetalai mai I tolu ngā tuai. Le polokana menao le tamo e ma ui le nei fo I vaenga o le Aoauli pe o na tabrina ma whukera atu le sunga I le whawhigainga ia Reverend Eti Soringafa wala wale nung puili. Ia o lo jopa ia ma lo o jomu malu le tātou savalinga whalenga ngai pe o nao whatasi. Ia ma le savalinga whale o la ngade. Whia nai. E tau li rifa iei lau savali anga wale toma tau o ngā tonu au tafa. Ia, malo atu ia o lepa maling se amala I ngai dai sini lui tui whau. Jane Bastian fa before ia Nico le wea. Poseta da Samoa. Ia, sunga leni pule lau le tātou whale tala vai fo I lele nai mototua. Whionga ia lilo mai iawa a Ronnie. Ia na whamaloa tia tau lua ma le lua uso whai ia vana ma mika. O lava tātou whala au po le nai whai ia ma sioki tātou whala au. Ua tau te la uar whale whala au piniki tu pia whala au ina le whale tala vai. Reti a vei whaatili TV utai no whale I Samoa. Ia ma le vau wha maoni tu sani. Ia ma lo le soifua UB36 malainga. O le mafuto mai nai California I Amerika ua talatas. In this update, praise for Jim Bolger across the political spectrum after he's died at the age of 90. He was Prime Minister from 1990 to 1997. Another former PM, Labour's Helen Clark, says they were adversaries in the House, but she came to really like him. Clark says his first few months as leader were bruising, with public spending cuts and reversal of legislation. But I think he picked up from there and went on to lead in his own style and probably left office quite well regarded for what he'd tried to do. Booing and jeering from senior doctors' union members during a speech from the Health Minister. Simeon Brown's addressed the Association of Salaried Medical Specialists this morning, a week out from unionised doctors joining the October 23 mass strike. Minister Brown describes the health strike as a choice, not a necessity, with gasps in the room. The average total remuneration for a senior doctor is $343,500, including overtime and allowances, and this does not include any remuneration from private practice. An urgent plea for tougher consequences on Gloria Vale after allegations of suffocating children. A Herald investigation has revealed police in Oranga Tamariki interviewed more than 100 people and issued 2 formal warnings after accusations sect members were covering crying children's mouths and noses. Gloria Vale Leavers Trust manager Liz Gregory says she's heard horror stories from parents and teachers of babies going limp. And these kids, as adults, men are telling me with tears in their eyes how it started up nightmares for them. I can't understand. 2 formal warnings, that's it. It's just the evading of accountability. I find it quite frustrating. I think Leavers do too. The new Police Association president says work will continue on addressing mental health issues facing police. Steve Watt has replaced Chris Cahill, and Watt says the association wants to see what it can do to help with gradual onset post-traumatic stress. That's news. In sport, golf world number 2, Rory McIlroy reckons it's time to stop talking about the abuse dished out by the American crowd at the recent Ryder Cup. McIlroy says it's time to focus on what mattered, the brilliant golf that set up Team Europe's upset away win over Team USA. I've been following the narrative coming out of the Ryder Cup just like everyone else, but unfortunately I think it takes away from what we should be focused on is what an incredible performance it was by the European team. The Court of Arbitration for Sport won't get involved in a Gaza war-induced spat ahead of next week's Artistic Gymnastics World Championships in Jakarta, saying Indonesia denying entry to Israeli athletes is a case that falls outside their remit. Radio Samoa.
taina ua Samoa le Samoa. Sola loa ma le ipua lai sa ai le to ala na moa. E mai salo salo na loto o le Samoa e tautala. E o e tena saina la le takiana. Selu selu o na ulu ma fili fili o na vona. Fasisi o na mataina ua Samoa le Samoa. Sola loa ma le ipua lai sa ai le to ala na moa. E mai salo salo na loto o le Samoa e tautala. E manu pukalua, e lua pukale manu. E manu pukalua, e lua pukale manu. E manu pukalua, e mama, e lua pukale manu. E manu pukalua, e lua pukale manu. E manu pukalua, e lua pukale manu. E manu pukalua, e mama, e lua pukale manu. Iva mai ule siva le fai le mu. E leva velo na fai na ai na unga yule mu. Tene lunga malalo fa palengi ma oi pau. Siva male ma fa lai fa tali mai si a wai tu. E le ulai se tasi a wai tu ai oi le pu. Iva mai ule siva le fai le mu. E leva velo na fai na ai na unga yule mu. Tene lunga malalo fa palengi ma oi pau. Siva male ma fa lai fa tali mai si a wai tu. E le ulai se tasi a wai tu ai oi le pu. E manu pukalua, e lua pukale manu. E manu pukalua.
Nga suifa filongi o le divaingo le so e pe o na e whafunganti iai o le whantunga mai le ngantau la bena fa mai e Silia Samoa e mawhana whana e toi tele mea e le tutongi e pe o na iai el mole meo le whanua e o la marisi me le tutongi e a male a whai o la i le tau vai fui le le sua mai e le koupipa ya ele kongi furgamia ya ola malisi mele tongi oi a fi ola yesu manga ya ola a fi ye ni ulu tono lo fanu i Samoa ya ele kongi furgamia a fi ye mani tamu ye mani yufi ya ele kongi furgamia ola mena le famille pes Silia Samoa ele ngate le fatunga mai today mti a junior vailua ola na pese le tini saina sa na wa yelo na loto yasola ya e pangale umole ya pasa ya malo o le dofo to tasile se me fingo fi o le loto tele mawai o le file mo ya mai mawai tanto umole me tau ole fianga ya mo o tanto aingolo tanto nofo vala blai o telefano no e pio ma wan tu ile so le fai lo mai ya le tu ai o le malo e se tasi sa avea ya ma pa le mia o Niusila i tausanga ua mawai le sunga lea ya Honourable Jim Bolger e pe ona lausi la fiai e nisi o se tasi o tala anga o le neiali i sa avea ma pa le mia na mariu o ie le aso nafi i le iwa se fuluai lea o na tausanga o lo fa meile fa matalanga o le pāle mia mua le nei o Niusila ua o le matua o na tausanga ia po tausanga o lona soifua i le iwa se fulu sa tu lai mai o ia ma avea ai ma teitai o le pā vaeng whai le National Party e le taimi au tu lai mai ai e avea fo i ma pāle mia mai le tausanga i awhi se lau iwa se fulu a ngā i le awhi se lau iwa se fulu ma le fitu na pale mai o ia i le luas fulu tausanga i le na foa o le tumalo o King Country. Sa soi fuane o iei tono Taranaki o i o stangata e whaifa atoanga ma sa avelea ma tangata ua stangata polokiki. Ma sa iei lo na nau ta inga ina ia au maia ia se suinga le lei mo tangata lau tele i le tele ai o suinga sa fa pe le ona fai el tamao a ingo Niusila le na fo i vaitau e pe ona ye swinga te tele i le vaitau o le valu se fulu ia e le ngantoilea o le fo i sa iai ia mani paketi te tele sa fa pe le ona fa tiroina e le sa vea ministau tupe i le na vaitau o Ruth Richardson ia e le ngantoilea sa avea fo i le li pa le mia o Jim Bolger o se tasi u ta i longa i le suinga lea o le whainga fo i lele o tātou palo taini Niusila e pei ona amata mea i le whainga lewa tā ua o le MMP e a le naua lausi la fia le tātou toro i nei Niusila lea sa tu fantasi ai o lātou ngā langona ma le taitai o le vaeng whaia le New Zealand First le sunga iawa wasa mana ia Winston Peters e mai sa whapelea ona malolo i tonu lava o le lantu panti ale National ina ua whaia lea o se swinga ia ma wha tope antu aina whaia se whainga palo tonu lava ia o le vaenga whailea a le afo ale National i le tausanga e awhi se lau iwas fulmalafitu e le tawaitai ia Jenny Shipley ia antono remana tua e le totele o lea sa whaia i le mea o le kū o le anga mea ia o le mea fo i lele o le kamo whaia e wha se ia le o lo avea mataitai le na fo i vitau sa marumalo ai le tawaitai ia Jenny Shipley ia ma sa wapelea ona tu ua i loa e le li i sa avea mpale mia le li o Jim Bolger ia le pale bene i le tausanga e awhi iwa se lau iwa se fulu malavalu i le tausanga na soai o le asa avea i lo o ia ma ampasa o le malo Niusila i le malo a Melika ma i le tausanga e awhi iwa se lau iwa se fulu malavalu anga i le tausanga e lua awhi male lua muli ane sa avea o ia ma taitei fono o le whaletupe o le Kiwi Bank
Ia le sa lātou whai ai nisi swinga ina ia toi whaafoi mai ei sea o le Kiwi Rail e to tonu o tangata nukumalan tunu o New Zealand. Ta o mai lona ainga sa whapelea na maliu o ia a o si o mia e lona ainga e lana whanau e to iwa ia whapefoi ia whanau e to se fulumarawalu ai mai se eisi ana tutonga ia John Ileaso ana nafi. Maliu le li sa vea mpale mia o New Zealand to sanga ua mawai Honourable Jim Bolger ua iwa se fulu to sanga o lona soifua. Ia tonu to teleni si o mantua ia o lo fa pele ona la tu manatua ia le tainga fo ia le ia li pa le mi longa o le malo ni sila ia before the sound o ia le sa vem pa le mi tu sanga uma vai ia le tu tai pa le mi ia Helen Clark ile la ta winga i tono le parliament ia la ngatu ile ia o le swing o le tainga e pe o le parliament ia le tu tai sa vem pa le mi tu tai mo ni sila tu tai ia Jenny Shipley. Ja, maar dat ook ja, lengang ding voor ja, te tai longo New Zealand. Ja, tato tal sanga Ileaso, maar le voor yaso. Jonathan tu ja tana yona. Ja, e kangare ai voor van el kwa oi. Ai vai. O kwa oi voor vai kemingi. O makapopo ko. Si ole alofa, ate momoi. Aole onga te tonu lo fatu wana oi. Olo manongi o te mana maina ya soma. A o folinga e tu mau mai pea yo uluma. A olea wa e tu ua o. Oia we tu ia no fatu. Waole mau tinoa Lua lo fale na wa eiloa E tasi ai a fe Oeole auro lo taimane La upele sa usese Ya la foane Aluma veloma fau Langona e o tino ane a fa avavau Wasau tualasi o uma fau fauna La upele ane ano o la polonga A olea we tu Oia we tu ia no fatu Waole mau tinoa Lua lo fale na wa eiloa E tasi ai a fe Oeole auro lo taimane La upele sa usese ia la foane Ataupo La e manonge o le alofa a soilo uola Te u maui o ulima masapa sapai Se pese mali e usu e fia A olea we tu ua o Oia we tu ia no fatu Waole mau tinoa Lua lo fale na wa eiloa E tasi ai a fe Oeole auro lo taimane La upele sa usese ia la foane Faina oe Wai umea watini lo na taunonga O ani alo fa o te toe ilo
poto Ua le toe au ngā upulele Atua poto Awa o lea ua e tu ua o Oia wewa tu ia lo fatu Wa o le ma o tinoa Lo ua lo fale na wa e loa E tasia e a fe Oia le auro lo taimane La upele sa usese Ya la foane Italiana, my love, fear, yeah, it's oh, I never, where am I? Yeah, tell it, oh, I set up my
mo mia se fai mo li mo ngā wenga o lo mota pisinisi po malu tāpua. Mana tua lole matavanu electrical o te vanga Filipo a kau o silia male lus ful tausanga o tautua i ngā luenga wha el tise i Samoa mani usila dei. Wala au lole matavanu electrical i le olua tasi lua tolu iwa wha. Olua tasi lua tolu iwa wha. Moni quotes pe filo i fo i whatala no ngā luenga o loo fuafua mo le wha i unga ring tausanga ai mai sele tausanga fau. I mawhai fo yona e emaili i le info@matavanuelectrical.co.nz moni si Fam Talanga. Awane e misia talonga le toa Samoa ma le kiwi e Lucila atoa e ma le talonga le fitu Samoa ma le Kiwi Ferns i le aso se fulu ma le iwa ke topo le malai o le Go Media Stadium patau pepo on fale i la o Pacific Easy mo Tahuhu o Tara Mamangele petara i ane i le Tigate Go to Samoa Go fitu Samoa Talo fa Samoa waule ne yo kasu tialu awal suia le ngila wa le kio Eva mai ina se fulu lima iwa kolu Amo Radio Samoa Vivela A Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. O te whawhiloa e te oia mwhai o na mai moa ma whaafonga mai tatu por kalame o le areto le ne yaso ia ma lo lava le soifua manuia. O le yoane valu whaupe fast food wha e ai le whaupunga lo i ai whapea whetalainga Yesu o outou na i lo outou tamā le ti apolo. Tau te whaia fo i mea e nau i ai lo outou tamā a tau tala o ia i le tala pepelo o lana lava le tala e tau tala ai. Awa o le pepelo ia ma le tamā o le pepelo. O le upu mo o le aso le nei tau te le whapea tau mawhai e tā ofi le pepelo. O i lo o le pepelo o le angasala. E le tusi tūlafono, se fulu tūlafono se fulu. E ai le vaenga o le tūlafono e whapea mai le tua aua e te moli mau pepelo. Pe aua ke whaia ni tala pepelo. O le pepelo o le angasala. O pepelo umalava o angasala. E le ise meta o se kama i pepelo po se pepelo la poa. A wafo ila o le kama i pepelo e fausiaina pepelo te tele. Wa ilo ka ngaka iau tele ufal pupuli ngā oi ma le pepelo makaukia. Ngā maka mai a o laiki. Ia o le fia e fai pepelo. Kama i pepelo fo i. Ai umai fonga. Ia ua develop makupu. Ma avea ma pepelo e a whaina ai. A wai loa la le soso pepelo, po le pongai o pepelo uma, o le mesini ngai umka ukiet kuspaia. Whai maili tala Yesu, o le soso pepelo uma lava, o satani. A wai maili la Yesu, o ia lea, o le tamā o le pepelo, o longa ngā kula, whai mai, o so o se mea e kaukalai, o le pepelo. E le ngatala o ia, o le punga po le soso pepelo, ai o le ulua ia ngasala fo ilea il kuspaia o le pepelo. Wa ke loa ai le i ngasala eva. Nga mua lava pepelo sa kanki. Bangkul me alu se felong fai mai. Wa alu fai a eva. Eva. E ke rua le oki. Ang fai alu ai le la au mai eva. E ke uma oki ave mai a satani. E ke rua le oki. La mea ngai. Pei fo ringa mai afasao afsese e ume fonga. Nga oki a eva ma atamu. Awa lea nga ume fonga. Nga matutua ma feoki lava ila ua. Le ngata ilea na oti le mafutanga fa le nganga le sootanga ma le tua. Ringa la. Le ngata o ia le soso pepelo. Lua o ia o le ulua i pepelo lea. Po inga a maka mai el pepelo. Ma le mea muli o le pepelo. O le angasala muli vai. O le angasala mua le tuspaia. O le angasala muli fo ile o lo mention el tuspaia tusia faalinga le ta ua Yohane. Yohane lo mta upe lua sefulua fai upe sefululima. Fai mai tala le tuspaia. O kangaka ie o ile le pafi fa vavawa. Fai mai o e loto atu ile kala pepelo. Fai.
o le pepelo mawhainga e alu e le pafi whavavau. O le songa lai le nei a somo oe. To e siaki oe, peke le o a whainga i le mea lea o le pepelo. Wafo, o isi tangata. Pei se vai sul mele o le pepelo. Ua masangi ai. E makua le kea lava le isi tangata. E whainga o pepelo. Vai foi le mele o kupunga le atunu. Ke le mea ua whaina i tangata. O le pepelo o isi tangata. I lunga o mei o le social media. Ki nganga ilo e le sao se mea. Ai a sau ngengi kala. Mangi me whai e isi tangata. Pei angi mea mo. A o mea pepelo. Ia lela. Mo oe le aso le ngehi. Ai lo e whaia le mele o le pepelo. Pe se mea la poa. Po se pepelo la titi. Au ke wha mangaku ia te oe. Au e ke koe whaia. Makau ma whaia. Whai se whainga. Pe ke kakalo i le tu e whesoa suangi mai. Ia ka hofi le pepelo. A wafo ila o le songal nge. A whai e ke fie whai le pepelo. Lona winga. Whai mai kala Yesu. O louka maa. O sa kanki. E vai e wafe mai Yesu o outou mai lo outou tama le ki Apollo wafe mai o oukou o le au pepelo o le ngā kula ngā alo outou tama so le upula mo oe a fai ngofienga e pepelo ka ngoi kulo mafau mele a o fai sau kala pepelo e ki whape ifo a woi o a o le akali i o sa kangi a wa o leu ke so i ngā kula o outou tama le tua amole mole so ani mai e te matou so se tasi fo i wa fai ma vai su lo no langal ngai me o pepelo a o mai la o fiu me fa manatu mai ia e ma fai unga mako wo i se oli ma le afi fa vau pe a fai ele tu ua lo mako pepelo ia fa fitai Yesu la upu amen. No
Lo tuai o le tupu mai le o fipese ale e whakaasa mai e whakasa mai pākuranga le ni vaengo le Aoauli tōlunga tuai le tātou polokalamena o le areto le ola mole tuele ngā whaafutitele le sunga i le whaiwhi au ia Pastor Rafael Kopa o le Assembly of God I lano I Savai mo le tātou upu whaala I au mo le polokalamena areto le ola le ni vaengo le Aoauli o le anto mausi si whaapoponga e le taimi masani I le aso antai au lewa to e sfulfitu minute o na tālea o le tu la e lua. Beora masiria I o te mini I Aoauli te tasia wina tuai an tātou wha linga ma wha silsilanga o lewa ua mai e nuu e kālesia e o whala potpotonga ma a inga I tono au ki lane I wala wale longo pui I o lau tau pa ia e ma lau tau marufu I nisi o wha me moe ono wha tono wina e le nganta o le wha ingo le neiva yaso le nei masina an toai foi e ma le dama si le fau le masina o November. I le tātou whaalinga mua muala le utaru mai le rivaenga o le Aoauli e whapea e lona whai te wina. O le whaasilsilanga mo I lanto uma e tupunga mai a talataina nofo, maui mai tua tunga mala talataina I matawhanga ulutongi a le panta. O lo alala I Samoa, America Samoa, ma so se tafa o le kolope. O le awhia le tātou talandoanga lona lua I le tuatusi o le Church Unlimited Cafe I le tolu pā lima te aratu Road I West Auckland I le aso tō na I aso lusful maliva o November lua afe lua lima e whaiele I le sefulu lua I le Aoauli. Ma tau te wala awan tuai le awa ma le whaaloalo I le paia ma le mamalu I o tautu langa whaalupe a whiwhio mai matala au mai o lole awai mai o le ale whaatali ai fuafuanga a le tātou ainga poto poto. Ia, morisi whaamtalanga pēr whi te lana I nei New Zealand wala wanela tātou numera lea o le olua fitu whaalua o tasi lima luono olua fitu whaalua o tasi lima luono a whai e tenopia I au se talia ia whaama wanela tātou numera lea te walau iai morisi whaamtalanga o le o wha tolulua valuiva iwa lua iwa fitu o wha tolulua valuiva iwa lua iwa fitu wa aftai o lo seinia le tātou wha silsilanga le da e talataina valusia talataina le ala I salanoa William Palmer tu inga malawa alotu talataina mai fopo ono sai Palmer. O le awhaia se whaalinga o la eia le Pasifika ma te tau, pe a po le manu I le te puke o Tara Community Centre I le aso na I aso se fulu male lima o November I le tulai se fulu tasi le tahiao. E mawhai o na whaiso la eisa moa e whaaliai lau pea po o lau manu. Morisi whaamtalanga whaamso te yanel whalitua ia Sabrina Fale. I le olua tasi iwa ono tolu o tasi. Olua tasi iwa ono tolu o tasi whaafetai. Awane ngalo saulo minga o le tusi o le songa anto ai ma le tusi o le vau fili e mawai whaarupenga o Samoa I sisifo tutuila mamanua o nisi o talatu o Samoa o langa upu o le matafa yoi ale matai le whainga o whaalawlawe pe o whai poiponga ma liu leo si o singa o ainga te si le whainga o paulo o si I whaaloalo whaalanginga o e kalesia ma le tele o le ngangana o whaaloalonga e na o le fitu se fulu tāna le tau e maua iai ia lau lo minga le da o le tātou tusi o le songapo o le tusi o le vau filifili. O da o lo fiso le radio Samoa I le tolu pā tolu o no Hobel Avenue Manukau e maua tuai sau lo minga. Morisi whaamtalanga, wala o maintaimi whainga aluenga, le tātou wau whainga aluenga, I le lua o no lua tasi lima I watolu, lua o no lua tasi lima I watolu, pe tanga yane le shopradio.samoa.co.nz, shopradio.samoa.co.nz, e whaima yeisau o ka whaafetai.
mafutanga ma au kirikiti uma e fia mawani malai mo ta alonga ma koleringa i le sama o le ring tausanga. O le awhaia le tātou whon tanga masani i le danti o Tara i le soa so tofi a so sfun ma leono ke topa lua a whelorima i le afo leono i le fiafi mo le whaatumuina o pepa le stala mo malai. Wa mo le mana tua maila o le stala masani. Morisi whaamtalanga whaaso te iane i a Nancy i le olua tasi o lua tolu o i vantasi whawhaiva. O lua tasi o lua tolu o i vantasi whawhaiva po o petelo i le olua fitu tolu valu tolu ono whalua. Olua fitu tolu valu tolu ono whalua. Whaamtangelo se niel te whono le fionga ia sola sa utawhianga o le Auckland Pacific Kilikiti Association. Leise tātou whaasilanga le rei mo le maafutanga ala matama whanau le fia anga o whangawhau e au kilani dei. Ua toi wala wantu i lau tau pa ia malau tau mamalu, tai nane so paula ma so ngafa ma tau te maluai. O le anto e whaatonu ina le tātou maafutanga i le astone nei a so sfulu ma le walu o kitopa, i le tulai se furulua i le Aoauli, e whaiele le tuatusi o le valu aua streeti o Tahuhu. O i fwoi se tama whanau o le rinu o e maua mai le dei wha silsilanga, a fio mai, maliu mai tātou mafuta, i le wha moe moe. O le walaua tulei loutou pa ia maloutou malu tātou whilo iai, i le aso tau poina. Morisi wha amtalanga wha so te iane, i le olua tasi, o valuono lua tolu tolu lima lua. Olua tasi o valuono lua tolu tolu lima lua. Wa tai yolo se nia le lau a fono ale maafutanga ala matama whanau le fianga o whangawhau i au kilani nei. O le kise tātou whaalinga mai le Pacifica Cup Festival ta'alonga o le soka. Mo tama matini Samoa i au kilani nei e ta'alo i le ta'alonga o le soka. O lo mātou wala awantu i tama matene e iai o lantou tūpuanga Samoa. I le vāo le se fululuanga i le se fululima tausanga le mātua e fia awaile ta amle sanga soka Pacifica Cup e whaiela stona i aso mua novema lua afe lua lima. A whaia iai lo nau ma le mitamitanga e whai masui o lo anturu walau maile tānturu mera leo le olua tasi lima valvalu tonu iwa wha. Olua tasi lima valvalu tonu iwa wha. E a wha te lava o se ni e fitu mo le Pacifica Cup Festival i le tālonga nao le soka i au kilani nei. Whanotanga a le maafutanga a kopa i au kilani New Zealand. Whaamolmole wala awantu ma le whaanoalo i tama matene tuai uma sa tawina le kolisio a vele o lo alana mapapa au i au kilani. O le awhaiela tātou whontanga i le whai unga o le veia sonei, i le astona i a sos funwanwanu o katopa, i le tulai tolu i le Aoauli, e whaielea i le nofanga o le Youth Line i Manukau, i le tasi whalima St. George Street i Papa Toi Toi. Alofa le tapa au i le langi moli o jelo tausoi formula bantu ola, pa taiolo se nia le prestene, ma le ofisa o le Akopa au kilani New Zealand. O le isi en tātou whaasilsilanga mai le ainga sa vaina ea. Mosuli umala mahaftanga le ainga sa vaina ea. Ainga whialafani pesa whea nei le lua i santu iantua i savai. Mosuli umala o au mau i so se tafa o Aotearo nei. O le awhaiala tātou mahafutanga i le astona i nei. Aso se fulumale vanu o ke topa alua a whelorima. I le afol sfultasi ma ai le tai au. E whaiele i le nofanga o le Mount Albert Senior Citizens Hall i le tolu a Wairere Avenue i Mount Albert. Whaamui le lofo le tuala tātou whilo i aile rāso a tōwhaina wa tailo se nia e le raulau a whono a le ainga sa vai nai a. O le isi whaasilsilanga mai i alo matama whanau a le whioanga o a vau i au kilani nei. E wala wantu ma le whaanoano i loutou mamalu e fia maua stato whilo inga i le astona i nei a so sfulu malvalu o ke topa i le afo le sefulu i le taiao i le hall i Manukau
ia wai ala tātou ngā luenga wa matanei ala i le malu tāpuai i lo tātou nuu ia vao. E ele talitonunga o le tātou whelo iai i le aso tupoina o le tuatusi manukau o le 5 Trevor Hoskin Drive i Wiri. Ia le telefoni le te vlau iai o le oiva lua no lua tasi ono tasi. Oiva lua no lua tasi ono tasi ma le whaaro alu tele o lo sinia e Reverend Ngantai Masau, Reverend Samuel Ulene, a to ai ma Reverend Falefa Mae. O le tātou wha linga le damo ala mo tama wha nau le fioanga o a vao i au kila nei. I le mala tātou wha linga mo le muli lau tanu mai le niga henga le aso wala vai le nofsi le fiafo le paia ia mala mamano le tātou o tano wha silsilanga o le whiloa inga suli o le suafa maungatai i vai e sa fanta. Mapone ia iau mauta tāpuai malawa whitala i Samoa o le au mamala i le amata mai le whalepongi sao le tui manua se ia pa ia muli whanua o le ala taua. Leana i te ai malo. Mapu foi i whiaonga matanu ngā mutia i le su o le au whainga aluenga pa ia le tua. I le nofo whanta loa o le tala lei i so se whata amilo Samoa antoa. Ma tau te whata tulau atuai tulau na lava. Le pa ia wau whaasausaunga Samoa. Ai o le a fau nei le tofu o alo le la. E pe o le whatalinga i le mautana tulutulu i tau. Ma whaapito o ngafa so mantou leo. E whaasilsila atuai i suli moni uma. O le suafa maungatai vai e sa fata e whaapea. O le awhaia le tātou whilo inga i le tulahi iwa i le tai au la stona nei aso se fulumalawalu o ke topa lua whenua 5 i le mauta lo tātou ainga i laupola tasi vai e sa fata se i fili mafua ma fili tānganga la tātou tō whā ma le whautanga ma fili nisi wa tatau o na nofo i le suafa maungatai e tausia lo tātou ainga. Whamai se tasi o pomoni e Samoa, sama o se mango, tautai se anga waa. E wha manulua to foi o le ale a velo lo le awai mai, mala e tolo fiai se whai unga, o le antasi iai le wha tafitinga, o aleanga i le whainga filifilinga lo tātou ainga i le aso. Wha momoe o le tātou o li antu mo le manuia, le aso o tau poina, ma ia tātou maua se whailo inga manuia, ma le fia e ala i le whaatasi mai o lo tātou tapa au i le langi. Tangelo sinia e sulimoni uma o lo nonofo i le ainga o le suafa maungatai i le fianga lea o vaie i sa fanta i Samoa. E a whaio na ua e mau mai le tātou whaasi silanga nao le stone nei e whai ai le tātou wafo talaroanga na i Samoa. Ia pe a whaio le te tau i le suafa maungatai. Whaasilsilanga nau tonu mai le official radio Samoa. Tasilima i Fatolu Amo Radio Samoa. O le ua joe whamiri utanu talo le tulai lua tale lua o tātou tala i vei whanua langana Samoa. Talo whantua i nai Wellington e le tua whine ia tolu mantini. Mautou malawre mafuta mai i nai le lau mua o ha mai le konga pāua. E oe. E o la ai pa ua o la foi ai palolo e o la foi ai saiming. Singa ni ko ya li mai me ya. Na ura
sombo saya unga. E whatala whātu I lau whafonga anga le nei tū lau le aso e alo maia o se whaopoponga le nei o tātou talafou mai lo Radio Samoa. Na whate ia le toa telo le atu nuu I lo o mai ai o tala wha noa noa I le tuk malo ai o le sa ave matai tai o New Zealand mo le telo tau sanga ia Jim Bolger. Mai tauina le tuk mai ai o wha mai senga a le pāle mia o le atu nuu Christopher Luxon e ala I sana tustusinga I lunga o pengta whailangi. Whailo e Luxon lo nā nganga whaafetai mo le soifua au auna o lea tamali. I lana ta inga ua tele o na mautu wai ati nae ma le tamau ainga o le atu nuu. E peo na ia whaamtalaina o Jim Bolger o se toa o se tangata na moli mawina e le atu nuu le mata ina o lana ta inga ma le mauwaa ai o ana tau mawhainga mo le manui o New Zealand. Whamatala il minsta o le vai fafo wa wasa manaya Winston Peters. O Jim o se tangata i le solo muli lava mai sana whaamtalanga. O lona winga o lea tamali o se tasi na savali e whaatino ana fola folanga. O se vaenga na manatua I pea Peters Jim I taimia o ngalulu e whaatasi ai o se malo so whaatasi po le coalition. I le tala anga o lea li ina soifua mai o ia I le aai o opunake o se tangata e iai whaasinomanga ai e lani. Ma e tu saima ripoti, o ia na amata o na atia e lona ola sue ma o na ngava e malamla mai le telo mta upu tau ati na e tu tau whaato anga ma whailafu manu. Ona, o ia o se isi tangata whai whaato anga ma whailafu manu. Na o fiatu Jim Bolger I upu whai o malo le tau sangata si iwa fitu lua, I lalo le wha malu o le vaenga wha upu whai o le National Party. Ma o lena moli mawina I lava le malo si o ana tau mawhainga mai u o na whirwhiri ai o ia. Ma pāle mia I le tau sangata si iwa o se ia pā I le tau sangata si iwa fitu. Na maliu Jim Bolger I le iwa sfulu ai o lona soifua. Ua whaasolo nei su e ngā leo le maliu o se tamaitai na maua lona tino I se fale I le whaitu o Arthur Street I pahi atua. Lata ane lava le kolisi maolunga o Tararua College I le Aoauli o le aso lulu. Ta ua Detective Senior Sergeant David Thompson na maua e leo le tino o lea tamaitai po le toi luas fulu minute le tu lai lima. Ma o lea na amata I loa pito la awa le vaenga o su e ngā whaapito le forensics. Ma nga I e whesilingia tua oi, e tu sai ma lea mata upu. Ua whamaunia e le au nanga e leo iai se vaenga o no whaapole inai le mamalulau tele ai meso tua oi. Ai wo lato whailo o le awa aia pea le anga iatu o le au nanga mo le whaatau taia o le ngaluenga I a soilu maatu. Whamaunia foi e le ulua ongo le kolisi o Tararua, Ian Anderson, e ui na la lata atu le nofuanga ma leo ua wha upenga ina I le lata wa onga. Ai le I whaapeo na whaalawlewe ina ai le whaawawai o a onga le whanau, ma na saunga le mupea lo lato loto a. Whaopopo Anderson sa mawhai lava o na whetūna I por kalame uma ma le tūlanga o le o atuai o mātua e pikia lato whanau. Ua whaamawina le sa ili aila e leo le taavale a leo o maliu. E whaapeo le taavale o lona I tuainga le Mitsubishi ASX VRX Station Wagon Laisene QGU I Vatasi. Ma o talosanga ina I nei le lautele ina I whaafso ta I vave atu le ofisa pe ava aya le taavale. Ma ua whaamaunia nei le pule o maliu na nafa ma le suasu e ina o le mata upu le maliu ai o ni tangata si toa lima. Le whaalawelawe tau taavale le lua tau sangata aluai. Le mafua anga na malavea ai le taavale na tau ave ina le talavou sfulu iwa tau sanga. Piata o tu whangawalu. Ona ua whai lava sina maalosi ma le maualunga o le tūlanga o le lele a le nei tamaitai. E whaapea na whao ngā maula ina I piata fuala au whaasaina o le nitrous oxide ma le cannabis po le marijuana. I le reporti a le pule o maliu po le coroner ia Matthew Bates o le ala lea na lavea ai le taavale na whanua I lava lona o la whaatasi e maisi o tangata I toa whaa. I reporti e whaapea o tu whangavalu e le iai sana laisene ava taavale ma e tu sai matulanga o le whaalavilave na ko losi e le ava taavale le o ngā tutono o le awala a o nga I atu se isi lava taavale I le isi tuwala. Na o mai ai se unungani I mātutua ia Paul ma Lewis Grimmer. Ua whaamatala e Matthew Bates le matautia tele o le nei whaalavilave ma ua ia whaalia ai le whaafita uli. E whetai ia I maa fia ai le toa tele talu ai lava whala au whaasaina ma ava mahalosi.
a o tango fia le foi uli. Ma ua fautua ina malosi e peite le mo mi ai o na sanga wha malosi o a o onga mtu la fono e wha ititi ai le tele o wha lawe wha penei mai le tūlai mai. Mai tala mulimuli, o Brian Waller e se fulu ono tau sanga le matua. Ua tu sia nei I tala whaasalopito lo na tau aveina o le wa alele malanga ta amilo ai le laulangi mo le ono suafito wa aso. O se matati au pito mata ina lea I se olanga o se tala vau. I reporti ma le TVNZ na whaamaonia ai na amatala na malanga mai Brisbane ma toi whai watu lava I Brisbane. Whaamawina sa mawhai o na la malanga whaatasi malana whaia onga bole instructor. Ana lele lava Byron le va lele mo le ono suafito o aso ma le lata le lua se fulu a tunuu ma territory na tu ai le sa ale a lik talavou ma sia na whaia onga. Ta ua tūlanga le lei ma le umi o na tau aveina Byron o le va lele e pei o na whaamaonia le tasi o malanga se fulu fitu I tū la o lele Byron le va lele. O Byron na ta ua sa tele lava whaafita o na whitai ia I maia e pei olo na soifua maloloina. O le tele o le taimi I lona o la tuputupu wae e iai lava o ia le whale mai, ona o ni ngase. Ma o tausanga na te anei na whaamawina e fo mai, e maua o ia le mai o le Crohn's disease. A I le whaatala noanga lea li ma TVNZ o iai le vai muli o lana malanga mai New Caledonia mo au se talia, na ia whaamalo si awai tupulanga talavou. Po le a lava le whaafita o le whea ngai mai lātou, e le avea lea matu langa e tau whiaelo tangata mai le tau mawhai. Aua fo I le whaavaivai, e mawhai mea uma pe atali tonu mawhi nau le tangata. O lo alala lea li I maona mātuai au se talia, a o se tangata kiwi mao ioi, e pe o nei e whailo o lona tua atina o le tangata New Zealand. O tatou telefona mo le nei tu la whaafetai whaafonga mai, soifuea. Radio Samoa, tasilima I vatolu, amo. Radio Samoa. Tasilima I vatolu, amo.
Taule pole se malolo ma fau fau ia oele wo le ai se hisi na o mau umanatu wa e avelo fatu Vivianga sui whewhilongi o le ringvahenga o le Aoauli anga i antu mātua ma amatawale e piki il whanau a onga i se i le tua i o aonga stimula o tō mau.
Olen tulanga fa tangi le fionga ya le ulua yeli ai se hun le vai ngon telefoon mo tantu tala pe ona sa fa funga ti le tru le vai ngon uli a fa won tona sui lau tava o te pone o lova tasi mele tulanga ya olungia pira pela danto le tutomla udanga le city kazi dai Henderson au kilani sifo e mawai se fa ma venga mo tanto le vai ngon aso tala vanjolo tulanga olungia ma lor fe fiva e ma lo vol tawanta le dia stofi Ia o le tā whātalo whai whātasiana nā seu manu nā wai whai le atunu wha malo fo i lau sunga le toa fo i nei fo i baenga o le tāpol kalame ia manantu o lo whapena lamo le whaawau lo si ufonga i tau tuele atunu ia whawhelo i antu le pa ia mawalunga i tā whai fia o lo whaafonga tāpo i mai ai ke lava le mea o lo mawali tātu whaasala launga o le maon te malawa i le ngati tono whalwhainga venga tono lau tā vale ia whawhelo i antu la o te uauna o ngia ia i le mamanu o le tātu atunu ia fa pena foi na to fa afta ya tu le tu no ia na foi ba ya so sa ga mai ba sai ni tantu ta vale te lope tolu le tantu ai nga sa sai ni ta vale le ba ya so a seu man le nga le foi fa afta i one lo ngalo ai le tu no ta fa sa lo seu man pa fita yo le menta wana e anga ia tu le malo le tu e le fia silsila le nga ta vale a o la uta le nga ulungia ia na o ia le tu tu mai na ia kilani sisifo Ioi o le ngaga mawalunga lea se umanu o le opea o le marketi ai o tangata Samoa ia e au funa avi ele wha mua le wha inga le leo nei o tantu tangata le ngan Samoa e wha ngaina ina ia wha whaingo whir tantala no e whesili umalawa me tau finance ia ina ia i loa le interest o le peimengi le vai aso ia o le warranty ma le insure o le tawale o me ta ua nei ngalo e te alu ma lau tawale fou awa o me nei lua o le warranty ma le insure o me ia kawale tawale pe ala me lunga le awale stangata o na wala so lau tawale i le nganga la le ma le whaalo ale seo mano nei fautuanga ia e mamoni at pe le tantu atu nu pe auto wa ma le tantu lotoa ia o lo te le mana noa i tantu tawale o band se fulu no foa fitu no foa malu no foa au ngamo nei ainga to tele seo mano ia o lo tele tato fo wili o lo maua tato fo wili a manta mai level for ranger o tau sanga o lo ranger tato fo wili o le luas fulu nga ilunga lufu fa ia se amantu te ba ai tau sanga ilalo ono tulang o tuai tele ia o la e maua ta male le tosu lima ia tosu wa fe ia o la maua i tau sanga le leile na maua tele o tato fo do i tono tanto lo toa na ia kapo ia maliu matala au mai ba vai sau ta vale tau ngofia mo su wafe o tau na o lo ye ta to fotoa ia e te fo i malta vale tau sanga le wafe su lima nga ilunga ia ai lo fo kilomita ta si me ta o le tunu ba ai le ta vale mai test driver ta tu ta vale fo tuanga ia o mai ton o te fo tua la me tau na mai le ia pasi ta tu ta vale ina yo mata vale le tua o le ato toa o no fo tuanga o ta vale uma ne o ta vale la mai fafo ia wa mai foi wa uma fa ngai fa foi ta vale la foi le to siaki le au le yo te mi sai ni tanto pepa tanto le sene ia o lo foi tanto ta vale le sen Samoa ai sa mo le sen Samoa da solea ma puto sanga foi le tene ia fa na mi to la ta vale li wai le e o foi tanto le sene le na full license ia mo li ne tanto le sen Samoa ia tu full license ia o lo fa pena foi o Natalia i la to benefiti benefiti le fai Natalia tato finance o mene o job sika ele Italia o no benefiti foi le alu fa muta pa wa benefiti Italia e ma wai lau ta vale benefiti le permanent foi le o le o ta ma o ele tinga singa se pe to filau le tanga te fa pe o mai o la ia benefiti mai ia e so o to ila ve tau ai le ungol nei lo lang ia o ta tu langa ia o tato fa la lo il tato lo to ma o tato cashback o nei vai o lo maua tato cashback a mata mai lava leono lima fa tolu angati le afeta la ia male lima se lau tala muliantu le ao le mai le tato fa tau tuno le tato lo toa tasi lo lua Lincoln Road Henderson te maua ia le tato lo toa fa sanga i lela mal betono o lua tasi o mal valu fitu o lua fitu lua wala au mai ulungi e so stendo le aso male po o te tali e tulava li teksi ia mo vala watu taimi e maua ia manoa ta te fa soa wasta wale le mo lo sa mo lo ainga ia wata fo ngol Christmas wala ta mai se wanu le nga fa alo ia manu telefoi sa mo lo fa fo mai le ia so ia mai manu teleina lo fa so nga se manu fa o wino tiu te fa iba ia nga ia tu te me fa o fa nga ngol le ia so fo sa mo mai manu ia la tu o le o ngia
ia soifua soifua mai manuia la masinga o tutoe misa ngā ruenga e pe ona tofi iai o le fitelinga iau lugia pira pela danto i te baua e le tautomana udanga nā le City Cars i le tasi lua pa tasi tolu wha Lincoln Road i nai Henderson walau iai le numera leo le o iwa lua tasi lima valu iwa lua fitu o iwa lua tasi lima valu iwa lua fitu e pole numera valau fua le ovalu se lau lua fitu fitu tolu fitu valu ovalu se lau lua fitu fitu tolu fitu valu awa savale mo e malo ainga i le nei fo i vaenga ole tausanga. O leu se antia lus fun mo family to te e neling to la e lua ia se teimi o luma tanto filo ia to le fionga ia lilo ba yava mai na vai le suyo le radio Samoa i Samoa po a mai ia tau le mango fam sinonga o whainga palota e pe ona whanga solo i le neiva yaso. Ua na o le radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tau tuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso.
pisu pasili Pose masi que mai piti pasina sa pasui Oni tamato malipi Watoni lau pinangalo tapa ai poipo Avane ile malo Ele anga ole tatua Etele ai ole ti akolo pepa sa pepe Ole pepe ole po Beta Drive Doctors ile tau longa fa tau I mangele fa pea manrua o le vainga o so ngase pe amana o mia e fa tino e foi ma tuipui pui o le whana witi o tuipui pui le COVID fluiva mo I la tau e fuluan tau sanga malunga atu fa pea ma tuipui pui o le flu Pala au telefoni, 255 iwa valu. Mo so wanoe fa tino ai nei au nanga. O fisa fo mai I mangele I taftafane o McDonald. A manrewa I taftafane o le faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Afia maua sosa Omega ka Dianga lowi moa Omega ka Sabale tau mofie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Diabetes Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka O se tala fiafila nei mo I la tolo mana miele vai yesi, vai sasalapa bala vai tamalingi, mai le Samoa Herbs, ua mawhaine o na whaatau atu le tātou ofisa, a le TR Marketing I le mautou Samoa I mangele, e nao le lus futala le tau le vai, ma e ave le wha mua ia I lantou eanga I mai le ofisa, e totongi mapiki a lantou vai, Morisi whaamtalanga whaosota iane, I le olua tasi o lua o 5 tasi fitu, Monisi whaamtalanga, e le tātou vai esi, vai sasalapa, ma le vai tamalingi. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Ama. Samoan lovers.
tu au fa mausili seiuli fa per fo ile fuali o te pese tu ma fa ilo au wi matani wala wi lo ma po e fitu ole ma ho tau mali to for ile fueli oh se pese tu ma bailo au wi matani wala wi lo ma po e fitu ole ma hotel mani to Fofogamua na aski band ile di vango la Aoauli vi ingole si ango mali ina unjoy lo se fulu midu cholo jalo le July tolu jali ele tanto filo inga male fiong ya lilo bayava by the vaipo a mai to banga o fa sidonga o fanga balota e pe fanga solo il ding fo i ya so mala dave sfope an tanto wolia ile lo fo langa le le tampa auxilio nga tanto te moi mrua sa mala ya tia o tashi o toa marumanu tono le tanto o tru le tulanga o fa solo langa i lungo televise e se eva ia lo nanta i lungo le TV pitai o tua to le televise o le tele yo nga luenga e fa tiroai o nga luenga ale au insinia o nga luenga ale au fa tonu o nga luenga ale au tu stala o nisi ele te yo tanto va ia i lunga o le mele o le TV ya ma walo fo i tu sanga i so swani i nga luenga tau televise le vai tono Samoa ai wa ma wa ile so tala no wa amiele tua ya se tasilo tamali i o le tanto tudu le sunga e pole uso ya Rudy Bartley ya antono nai sila fiele tudu o ya le tu nga fautas le ile vantune le na tu mo tu sama ye sa e tolu sa po fautasia na tu sama ye le na mafayona e mai mo ye e lunga o lau telefoni ya malunga o lau TV
o se tasina o vaenga o le tautua malaunanga. A lea fo i tamali o le tātou o tano, le sunga ia Rudy Bartley. E lenga tui lele a matamainga leo le TV tasi o Samoa, sa i lalo le pūlenga le malo i tausanga ua mawai. Se tasi leo poutu, maa sa i so swani malo si iai, e lenga tui lea sa so swani malo si vo le sunga ia Rudy, e le whaavaina leo le TV tolu Samoa, e pei ona sa wai. Ile avea ilea ma se tasi o li i mawalunga lona tūlanga. Ile tūlanga lea tau pueanta, ia mi se lava le tūwhaatsia leo ata mō polo kalame e pei o na lau si la fia ai o le tātou tunu. Ala misia le neia te mali o le tunu. Ona o lana tautua. E tali mai lava Rudy la tau ia ile ata. So se kaimi so se a. Ea po le hale tūlanga i te mo mia ila na sosani. E kali mai lava le sunga ia Rudy i le lau fofonga fia. O le aka kole koe mo se si Rudy whampe. Amuia o Rudy. O le aua tu wale tātou mawtanga i le riola. O le ale ngalo le tele o au ngā luenga lele. Sa whampe leo na e whaia mō so se tangata. E le nganta i tono Samoa e whampe foi ia New Zealand. Wha te ia le loto malanganga malawa i antu malanganga wha no. Ia ua wala awina ia wha mana wina au ngā luenga. Manuia la malanga Rudy Bartley. Le pai atu mala
Siva Sitoya Ina Aola Utile Samoa Best never all out night Tao Pea Uma Siva Siva Tuma Siva Little boy, break your heart. If you wanna have fun, then we party real hard. If you wanna take shot, then you better take stock. Cause 1, 2, 3 into the 4. Man's feet as a daddy like Yankee. Never angry like Sid but Andy. Better please me like Cardi B. Yeah, summer sunset, shawty fine, what a stunner. Looking good on the beach, fire than Moana. Princess like Diana, crazy for you like Madonna. Girl, I want the true love, Johnny and Mahana. Step in the ring now, let me swing. Late night talks, that's all I'm bling. Bring that phone, I'm on my way. Send you back right home and away. Yo.
fone I sautia ai ole a o te wina pea le va olo fatu malo mama tanga o le va a te le tau lau sila sila mali e Samoa i lau mai moa pau o le foa ia le atua ta te tani ua ta te popo e ina nei e fai tau ina ita o hoi o le matua fai tama o te matua tu lava ina simulator 651 lion, this collaborator. Someone left hook, coming to Manila. Eastside P-Town, 5024 click. Creekside, shout out to my brotherhood, I'm homesick. But you know this, you got me singing la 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 ta ta la la la. Magnetizing, so fancy with that hook. Bamba do the down. He got me in the feelings in the morning. Be with you controlling. Glamour is eye catching me, girl, I'm falling. But it's stalling. Still got me singing ta la la ta ta la la la. Nga so ife filo yo le ringa ngola wuli langa yan to man to pikil fana wa onga ile to wa yo onga ile nei fo ia so to file fa ta fitio nga wenga tutu ma fa va lo filima pe nga panti el pa ia malo le tru o longa to sia le tan to timi ma Samoa o le mena le fi file nga fa antalo fa to ile nei va ngola wuli ile fa tis mai le fionga ya le mai va mai na vai e le sui le tan to wala leo o lo ngalo pu no wa i mi tono Samoa wala vele longa pu ile lo to pa ia malo o to malu
fa tala fa tu ile tato fa solo de ya woli lo vionga le ma yava ma lo so fu manuia ya ma le langi ma lo le tangwa tai ya fa tangle lo fo le tu tato to fi lo I fo ile ya woli ma tango fi o le sto fi lo na lo fa ma lo na le ma lo fi lo fi ta lo Fofogamua ya fa ma lo atu lo to fa le tawatai a me se fo I o le tautuaina se tato watunu ile vasenga o le au whainga luenga ma le au whasalau al Radio Samoa. Ma talo whatu fo I sio tātou watunu o mai lava I maunga titele se ia pā ia maunga iti. Pa pito au ngā whalawa se whamutalanga ea o whio I o le tala leo e o lo o tu iatu I le atua wasa manuia mo le tātou watunu. Ea I whaiva ese o Samoa o lo whianga ia I le tātou watunu nei. Ea mai se fo o le alala ia tunu e mamao ma tunu ese ona o le sailinga manuia awa lava sio tātou atunu ia whanau o le lumanai e whapena fo ia inga ia I le tautuaina mai o whapena ona no fo I Samoa nei ma lo lava le soifua manuia ia le langona ma le mai tau o tātou tau whaitutusa I le tau singa o tātou tapa au sili le langi ia o le mea sili le a maua le alofa o le atua o la le isi mea e tau pole ai. Ele o ni tupe o ni mea ai a maua le alofa o le atu. O tātou maua uma ia mea. Ia whamalo atu le nei vaenga o tātou polkalami. Tātou te tau whai whamalo la walilo ia e le se sina ia ele manatu. Ia e whapele au na tātou momoi manu. Ia e sau mala e atia e antou no se whamtalanga. Ia e a fua mai lea I se tasi foi o tamali I o le tātou o turunga I tātou te lei o antou I matau pue peo na masini ai. Wa loa lana tautua. I le tūlanga lea e le pito mai I luma le tautua lea tamali. Ia e pia lafi mai tua masiana anta foi lele. A wale wha mata ngofi e ina o tātou. Le pito mai luma le ngā ruenga wha atu stala. Ia e mise tātou wala anta e peo na sawai le TV tasi. Ia anto ai foi ma le TV tolu ma le TV iwa le futa mai a tuaila na tautua. Ia ua whaafu se I ele maa ua swa mtalanga le tau na leila ali lua ia. Ia sao lei lava. Ele fia tala noa fo le tūlanga wo o ia ile soifua o. Ia o le pule lava fai tasi al tātou tapa au sili langi. Le sunga ia Rudy Bartley o se tangata le tau whamtalaina wa esila fia Fofogamua ua mātou iloa foi. Lana tau tua lea le tātou atunu uso se mea lava. Talwai nei lea na sa sila I Samoa I le whala wiloa le tātou pālota. Sa whengai ai le sunga ia Rudy Masiona au wa ai lana au whainga ruenga. I le tau mawhainga e whailoa I tangata pālota tu la fono o whatinonga lava o le whainga pālota Samoa. Ia lea sa whengai ma lea foi tamari I le tātou atunu. E ui lava ua whapena foi ona mawai tala whaanoa noa le tātou atunu e mai se lava le tātou au wa autu stala. E peia ona e whetalai Fofogamua. E le tau whamtalaina ia Rudy Bartley o se tangata ua tele lona sao I le tātou atunu I lana tau tua lea I tūlanga tau I le whaasala ia o ata o so se mea lava o I mātou tu stala ma le au whaasala lau. O ai ai mana mia le fisosoani I le anga waa ia o onga tūlanga whapena e anga ia Rudy. O tupe o mea uma o lea tamali e apa mai e le ai ma se tali foi le fa e te fa longa fa pe alunga sa le ko kongi mai me le mala pe kapa mai se tau se me te alwa tu e a foi ni e au mai pole ala va pe te fisiringia e se soani lua vai aso talu ai sa moleva ma te le te fe lo ai o mal palot lua vai aso talu ai e message mai lo le messenger okay ya le vai a ko message mai fa mai o fa oi ya wa mati tala noa ko tiki kaule se furu lua le po o le fai kakala ia nea mea me ngai ale fea ia ai mana ia lo na fina ngalo I le tele mata upu tau por kiki lo tatou malo o tatou ngaluenga me uma e mati tala noa ai o le lua la vasta lua ina message mai fa mai po fea o fa pulolea o lo te fa ngaluenga fa mai sau ia ta umelo le aso sau a fea e tate e fai se ta lunch ma tata la no se ko fai se kala e o le o mal fai nga palota o walo le ai o ka se kapenganga
Ai o tele ia pe to se fulu minuti ala whakarkali mai o ale wo kua ia whai mai. O le ale me te mana ai. O chicken chips or fish and chips. Po le ale me te po teriyaki chicken. O leo whai mai whapea hui. Mai whakope mai se whalai moa se o le ula mai a. O whaksa se mea ia o waloa o walaku o kapenganga o le sa laki o mea aile wa whau mai lunga lau lau na official sana lele. Ia uma le nao whapea ui wa uma. Ai koe sang mal t-shirt. Sure. Le lawo i oi. Ngau maa ngai vai ala whiwhinga makua i o le mawhaia se mea ino maa o ngā. O walu al whale. O ina na ngata ele maa whelo inga marudi. Wa o le fo i tangata. Ia o tangata fia. Fofogamua. Madi. E ke le whape ke laku ia rudi. O lo ingo ia ai mai. E ke whaalongo koe whaape support mai oi rudi iau kalanga. E ke whafa mai. She's good. She's ia ngā alua ia la ia lea. She's really good. You know, e mana ia lawa. E iei tangata sa whaasala lau i le TV, ia le upumana TV. O iai. O laku lola ia lea matana noa. O waula lewa o laku o whaku. Ia mako kingi fou. Ea mai ele leisa o mai. She's good. Lawa sui mele face ko TV wa ki nga mako kaka vai o rudi e fai mai sao e ki o but in a way e ke fiu e ke aka ai. E ke aka ia ngakala o stangata fia. Ia o fai au tala ona na o maua le message lunga o le telephone tono le ko. Ele umal mon mua lai. Lai fanga solo ale. Ale fa sinonga le safatas. Na o maua le message nga ko malo le ko le se fulu 5 minutos eu kere ko alu ko online o saulo no fola sa vale malo ma fa fonga mua o stangata la talata mai ai ta toi nga wenga man yelo ya o se stangata fo ya nga celebrity olana tau tua ele fa pizzo ela kungia fa pi la lo va ya ilunga TV o le fa mai fa vai leo nga mo ko malo leo fa vai le e kusai e ke la ngonga i lo la wika ile ke le wa ngai fatonunga but o le kanka sa o ai fa mai sa o ya oi e fo so swani mai foi e la ko fa mai la mama ko fa ko ele sa ku pe fa mai e fi se me ke manga oi ya e au mai ya le super rudi ale le nga e fa pe mai ya oi ya e ke fi ile that's food inside ya la mai me ai ele kai e se me ke o ko le kaka ele tali mai le tali e fa mani ina se ia wa tele tala Fofogamua mani ona ole ala ba ia ele mabai le tuanga ne wa apena ona a mi ele tua ai fa tai rudia i lau tautua pa mai se fo il shona ainga ia shona tina ia masiona ainga mai stela na fa inga wenga ia o fa pena ona la tofia ngai so uma ia ta talo ia sa fangale nga rudi mawason no fanga le malo fa va ia o lo tau sinio ia le au kersiano malo le fa so malo fo ile to a le lo ya le riva ngola wo li ma tanga motsia ele o di tulanga fengo fiele mo yele mnatu si le tantu am tamea ia ile o langa o le fo i tamali o le tantu tu a faila ele na o ta wale e o ia le langona fo ile le fa no ma le misiolof ia atono le to le na o le tantu ngal wenga tono sambo ia mi se man to ia wa motu ese mai mala tola o le e tau tuantu ia tu ma ia wa lo fo i tau sanga o masani winga o le sunga ia rudi ia e fa tele mo le tantu fa so i le vainga ia fa mi se pela nga le tu ia inga wo mai masani ona olana vala au pa ia lena ta we la wa so no nga le ia vo lena ia we ia tu le so lona lua ele ripo lon tolu de o tantu fa si donga le mo le tu malo fa palo to sa fa ta ia o la solona tolu nei o le tu malo fa palo to sa fa ta le o ia ni te wo fa pia oi fai pule oi ka mai le tu malo le o le fai pule na tu la terminei ile penga malo fo ia o le to fa seve o tele o ma wa pe o le fionga ne pe o to fa po le tu la fa matai o seve o le to fa seve te I fui maono e o lo tu la terminei
sa la tau wa fatasi ma le fionga ia le ana Ronnie Mulitalo Posing. O ia le le faipule sa iai. Ia o le ala o tula I mai sevete. O le ala tangi le ana. Ile I mori anga fo ie o matu ua inga o whainga whaato sina le teimi o le pālota. Ile aso mua lana o se whamanatu atu tato watu no le case lea. Le aso mua la. Le sa tato tala noa I le aso lua. Ia o le sa whaanga solo ai mo li mau o le tangi a le ana. E whaama, e tau kawai e whaama o nia ia tu ua inga ia o le bribery. Ia po o le tau mawhai aveni tupe e a whaini. E whaato sina mai e tangata lea. Tangata pālota. Tangata pālota. Ia pālota ia whimaun, ia sevi. Ia maua I moni mau e se fulu. Ia o le tele o moni mau na lato ta uai. Ia sa o atu lava ia sevi te I lo lato maota. E whapena malawa. E whapena ona tu ina atu ia se leni. O le whatalinga la o le asalona lua. Le ana mai ia le lo ia a sevi. E iaila lato foi counter petition. Foi lele ile tūlanga o le tangi lea. Ia o le lato counter la. E se fulu iwa lato moli mau. I tu ua inga foi o whainga whapena foi na whai e whapena whai o lo masalomia na whai le ana. Mani. Ia o le tūlanga la le na. Le uwhanga solo nei le whamasinonga. Le se fulu iwa le na moli mau. E tasi le lato moli mau na whapea o na tūlai e te. E whaila na moli mau e te e nai moli mau umai e se fulua a le ana ia na whai o lana tangi. E whaatau tua inga ia na whai e le ana ona o le tūlanga na e whaato sina sevi. O lea la ua tūrai lea so. Ia a matai ia o le moli mau lona o toi se fulu tolu. Se fulu tolu mai se fulu iwa. Ia moli mau o le counter petition a sevi. Lea na tūrai. O e lua la moli mau na o mau atu tai au ni. O le moli mau mua ia o tamale ma ia pelu tautala. O le tamai ono sifufitu tausanga. Mai le fio anga o sa taua I sa fata. O ia sa palota I le itumalo lea. O itu na ta uel tama. O le itu I mea na tutupu le whailoa inga le nu. Le aso se fulu whao I ulailu a whelua lima. Sa whailoa, sa talo le whailoa inga le nu. Ia po le fono fo ia le nu. Ano la tau nu. Ia ma le whaipuli. O le ala e ta ua e ta ma le mai. Ia o le whaipule. Ia sa ta lia la tau nu ai na mua talo mai le fono. Ia no atu lea o mea nei sa whaatino ai o le awa usu. O le awa al whailoa inga sa whai el tae au lea. O le aeta ua whai mai sa usu wha alo I le nu. Ia o le tūlanga I le tau mawhitanga ta whaatino. O mea ai. Tūlanga whaafono fo ie. Ia o isi tūlanga sa whai. Ia lea aulo o māwai moli mau ia o tua inga mua. Ia sa whai a tūlanga fo ie o le o meo laulau tas. Awa tuai mapalapala malo. Ale nu ua lea. Ia o lo ta ua fo isa iele awa oso. Ia o te ilo le awa fo ilele mo tungase fo ie ave alu male whaipuli. Ia whai mai na umalo le awa. Sa whai mota talo, whai le awa, umale awa, la unga loa le tula fale na watu male whaipuli. La unga tula fale. Ia la unga I ole nu, whaftaia le tumalo le fo I whatau sanga ia maso. O le tala le na whai le au mai isi moli mau, sa whai e le ana. O le ala le o le whawhetaia. O na ua le aise taimi mai le paia inga watuana. O na o le na whaafua se ia o na whaata apel palimene. Ele I whaia ni la aunga whaamaa, vai ma whaafetaia su fono. O sui whaipule. I o lata tu malo. Le lana mawai, lea manoa lea le ta ua whaapea mo le maua le ana. Ta ua, e whaapea sa mawai loi I lea manoa le fono lea, ba toi se whaafetaia lea ana I lata tu malo.
Ia malinu ia tu sai ole pa ole na foi fata usanga. Ia mali lango ina peo ia. Ia lo ta uala tamaya tamalema. Isa watu ele lima feta la ele ana mo la tonu. Ia. Ole mafua anga le abatu ole lima feta la le tonu ia tamalema. Ole fato sina le ale ana la tu malo. Aolo o ia moli mawa ale tuale ana fapia. Ole talia tule le faalo le no. Faalo ile le ava le na faia le ava sata poto ai fai le ava. Ia. Pero inga ya ole ava oso le na fa oso ia na ave tungasi. Ia. Ya ole tau maftanga. Le sa faia ale no. Malelona fa ole laulau tasi le na ofia impalpala malona abatu ai. Laulau tasi o le ato ia le lawia po le moa po le pisu. Ia fa mai tama le mai ia. Ia o le lima afeta ala le na tufa tangata. Ia. O ia na le tolu se furuta ala na tupe na maua. Ia male upu fa mai na fai atu ele anai na wasaunoa. Umaloa ia le tula fale ia le na launga ale ana ia la fai le saunoanga le ana o le tula na le fele longa ini e o mai si fai mai nga mua saungoa le anga e o mai si fai mai nga muli e o isi fai mai na mua abre kupi o isi o me fai mai nga o saungoa le fai pule bakulo mal kupi nga o manga mai palpala malo le amal lau tas ya o mea la ia le fesilingia mta mo fai le fa amasinonga eva ai o le fea le mau e sa o le ia le fa tulanga le na sa ai po le afo le winga o mea umanei o le ava na feilo iai o le ava na faoso o le tau maftanga o le laulau tasi mal palpala malo ma le lima afetala na abatu el faipuli mea na lai tau mawhai le fa masinonga e manino po le atonu winga o mea nei awala Fofogamua e iai le tatou tu ma le tatou wanga le tulanga lea Maria. ai mai se lai tulanga o laulau tasi mai se tulanga o laulau tasi e tasina mea lai tau whai atu whai lei tūlele ana o le la tau whinaunga le na o mea nei e tutupu i le wha Samoa o le fono whai le nei o le fono maasina e maasani ai le nu e whai mai o le fono na talo wha pitol whailo inga mal whai puli e whai mai isi o fono maasina le nu e whai estonai ma wale o le fono wa mai whai le asfaraili ia na o le finau atu le tua le ana o mea nei le wha Samoa a lai finau mai whai le tua a sevi o le tupe le na watu o le tupe le wha sina o na o le finau atu ia nala na watu le lima afe o na o le watele mea whai mea le nu e tali whaaloalo o le ava tau maftanga ava oso laulau tasi ma parpala malo tele mea e te taula o na iai fo se whaaloalo e watu e fai puli le na watu le lima afe e whai mai o le ai langa lenga mua mai le lima afe e whakawa ku muli ar kai muli mea ia ia whai mai fai o le ai langa lenga mai le lima afe mai whai mai tau tua nā le palota o mea o mana mata upuna lea olo o iluma le whamasinonga tau mawhai e whamanino po le fea po se tū maleanga Samoa po o le whaatosina ia na admit mo ni mau ia to lua pena talia ma ele te na fatasi mo ni mau ia to lua o tamale mai a pelu kautala ia male matunu mafono sane rivi o tamai tai mai fo ile fio anga sa tawa talia le dei ale malia la ia talia le fa ku ia vui Clarence Nelson famasino male fionga ia le atawa le sa Daryl Clark Patu vui. Ngai kalia la korsfut. FMI. No kalia. Ola la sa lo ye ole olfa to sin FMI. Pe fa ko sin ala o kalia ka ka ma o kalia fa ya wi. Wa fa kai wa ma sia ko. Ya. Ya sau tu no mafono sa ne rivi fa ki FMI. E lua la me ye tupu mal mal na. Mo sa ya I ola na mo limau. Na tale longo el tai ao lea o na ilo ai o le fono lea e tau au fia lino
ia lulo ia i le feilo inga o atualea o mea umai na faile pen fa matala isimo le mag o le ava ia sa wai tau mafutanga mea umai malaunga Ia. a le elan tau fai e fa matala o tulanga folele e fia lau tupe na mau ai lai i fa mai e luas furkala la okupe e a fekalanga mai kufa matina Ia. o tunu mafono o le sui tama itai o le sui lea o ia e sui le komiti o le vai e sui Aoauli le komiti o le aonga ia fa pena foi mar komiti tina o ia o le fai lautusi so se mata upo alai i so se fono alai fai e alu iai ona e tala noa i mata upo o komiti tina lea iai ian awele tono lu ia mai e luas fulu talala tupe ese mai le aso lea ale aso wala talata le palota Ia. ai fa mai ona falongo mai o le fa tangata o le fono le fa il fono fa vai la tono la tu malo Ia. ia male fa tu lo i tangata le na lao tao ye o tao polan mele fa fono fa vai o lo ye male o tu o lana mau o le ana le fa matala le ana batau le HRPP it's tono le fono fa vai Ia. ia ole e afeli ma se lau tala le tupe na watu le aso lea. Ma le whaupunga, o le tupe lea le fono whaavai. E o tuftu whātu mō o tau, wha mea alo whātu mō o tau. E le o se tupe a lea ana, a le tupe le fono whaavai. Ia. I tangata umai e sa awai e le fono lea. Ia. Ia, whasiri e kua, ia la lau kupenga mawai, e whāsifur ka la. Nai o la lo langona le tupe le me o lo langonga le whakosinga, a lea na e talia. Ia o kalia langa la whai kalia umakaka, umai nga mako ia ia. Alono winga e na luantu e muli mau ale wa mau antu ai malana talia o le fa to sina pe fa pe fa ma ni le fa to sina le mele sa fa tino a le mai ap tupe ale fono fa vai o yela se fa ma ni ngolea fa matalanga ya fe limo se la o le tupe le fono fa vai le fa ya o le la tato fa tali la wa umala mo ma work counter the allocations a sevi le tua ia le ana ia ona au mai lola ia mon ma wale ana e tali mai i tu wa inga ia o fai atale e le tu sevi i le lato i le counter petition a sevi ia ole tala e mali e pe ele o vui e tele na fesili mai e tele no le saltu la fono le fatosina ia e pe ele le o le toi nga mindset foi nga o tatu tangata fo nga mua le te tau fa matala ia le wa mai le kupe ia ele lo pole ale le kupe le ale wo mai bon mau fa mel fatosina le wala ko kalia e o ia la tau umana tu fatu la tau talia le tupele so afa maungia la kupe fa kosinga longo inga le kalia tsa kula fo o le wo so kula fo o lono winga na ngalo i o tatu tangata Elena o le sui lea tau wha. Lea e wha pia le tua ia fwile le na o mea le tupe o le wha tausina. E wale mani nol tu la fono venga palo, tali le mai e sala o ele ka ngā kape a wha maungianga e a vea le tupe i le tangata e palo tai. Ai ka kau fwinga sala ma oi, lena e talia ina e tusai, malou si la fia lele. Ia malou fai mai fwoi. O ke lei loa langa le funkaria le vaenga le longa winga la kong sala umala o konga karia ngar kupera di lumaya. Ia a foi na a va pene la ia wale la fa mai ia stala vui ia mo foi fia mo singa kupe mai aya e mo sia kupe o la e kol su kala to ina le tamalema o lo que vai kula o fia foi ia o la wal ma ana ese la fia la fa to pe fa kosinga ale o ma wala kupi o vai la ia ele winga na fa mtalanga tu sa le pe fa pe ia na yu tantu tangata na o le sui tau va malana komiti a fa maunia ia le tulanga le pe o ia tu inga fa tosina danga taile ida ai ngaloi e ye malisi tu o le tulafono a fa ye te talia tu pe mai le fa tosina o lo winga ka funga sala o le tulafono le boyo Ia, o le mea tonu alana, leo te whai atu ai. O le e o mai ama le fia nei o tātou tangata. Le kūlanga whai le whale. Ia. Ia, i fo isi mo ni maule no whanau whai mai.
Ia kere fai ako ia la ko sa. Kere fai ako la ko ia lang o mai. Ioi. Ai nofo la matanto tala no ai voi le fa sama no. Anga va apela ava ko le kupe le a o se kupe foi le o la ye mase. Mase a foi se ngo se mea. Mase me foi le o ngo afa inga le soi fo malo lo ino se sipe a papai. Ia longo winga la wo fa le ko umam kako. Wa lai ki nganga I lo o lai se si. Ale ai fa ya male mautino. A tono sa o nganga foi ngor kala li lumaya. Iyo, ole tulanga foi lele se man anga sa nge yara ma se me fa o nga wa le ma fa le la ma ya ku ele ma fa ke enga anga sa nge yara fa pe mai ai ke manguia ke ola fa ai ku ao ki ai a tono le tulanga le da e mo o mia le toi fa manatu I nei o tatu tangata. Awe ke pase se kanga ka kokele. Awa a fio lena tu ilunga pasi ilunga lo ao e te fia sawe ke molima. E ka kawu ilanga e ka lia le whaasalanga o oe. Pe a fio lena e ta lia ma lau mauti no. Ma lau si la fia. O le kupe lenga au mai. O le kupe le whako singa. E pase se lole. Whamai. Ia lang kai ia. Longo wingana ka ngā waku uma la makaka uma inga lia le kupe a di romea. Ia a wharanga. Awa le mea la le o tupune. Ia o lea tu u le whamasinonga wai a mai whai unga le whamasinonga I le lato whauinga ina o tu langa le wai ele whinau ngai e lua Mari whinau mai whinau ia whingi I le vai ngā seve le kautalia o le whakosinga li mafi a le whai mai le malamlama anga o le ana na talo le whatasinga ma le whailoa inga ma le tuma ma le nu ia o le tūlanga na iai sa whai le ava sa fai tau mafutanga sa fai lau tasi lena abatu ia isi meo palpala malo pe o pusa pisupo ma ia na ave foi le ava e fa auso le tungasi mani ia e fai si tato tu male e fai si te leo o le fau e sa no fai si te leo ta penanga le fianga ana va pela o le suia fai pule le dante ia e kanga ko kanga e vifola ulima sela ola io sa si le penda une e alu fono wa le fainga le o kala li lo mai o sa o ngana le mele te tau sa no mai ele ai ma se ka ko le ngofo kongo se fongo se pe fa mai fa kasinga ngofo ai ngai ngofo o mea ngai fai fongo nga fai mai ia la ngai fainga le wa fi mai le fi ngai fai puli pakil ka ko ava pakile ava umaringa ai fai mai ia la ka mafkanga la ka ia la fionga lo ka mafkanga la fionga e fainga ka e mama o le me ke fio ia mani abaku ia le kai ia o le po akele malea le ala wa fai le nu le la tas e tala masine ia se me sa vali male fai puli mani kusala a fai la o le fonga mo la fa kula ia a fai la o le ke mo mai o le fai puli a o le ka ka mo le fai a ko mu ia manga umanga ba ko me ia e kula ia alwe le ma se kupe me mama ko o la fika I kala ia la ma ko fai ia a fe le winga na la tala ana fa pe na le lima se la tala le no what want to ma o te fia usua le pese foi le e ta fia li ulo ia e fafta o nana tau ne aile na se le ni ia a foi o nana mo lu sultala tolu sultala tu fang ka ko kala ngoa ma ia foi le me fa le nu wa le tu fanga na tanto e le se sia lu masanga se la ka na me fa pe le anga fi si to te le foi numera li lo ma ia ai ta ita i o le mtai samo a foi o ngawa ka nge vi ia le lo fo le ai ava pe foi le o seisi tulang ia wang ke fe anga va pe me ni nga le afe kala ia esa or kala foi le so le luma li o le ai nga li o sa ia o kala nga sa ele sa wi luma kala o ka li no me ia ele fa pe ia le fa pe ta ma le lima afe kala ai o se tu peteli mari ai sila la ia tu pe na mawe tangata ia 30 tala 20 tala na mawa mari ia e los tala ma tos tala ai va ai la oil fa winga ngai le solinga tu la fono ile piliota male taimi ile talonga o feilo inga ile aso matu ma me masani fa mai lo le va inga la asebe le ai ol fa ko singa le melenga ba
Mali. Pa to signal mele na bat. Ya, o vete na inga lana. Lai lau mai lo ilo el famasinonga. Ya ile taimi au mai el fa unga famasinonga. Pe o se tu masanga nu ol tata o nu ul tulanga na faiele ana. Pe o le fa to signal taimi ol fain o la talata fain palota. O tulanga la na ye la le meta ua no pikia mai el fina ngale ana leila. Mali. Na ia saunoanga le ana na faiele la tonu ina wai nu le ava. Wa man tofa ya fa manvia le ava. Ele se fa manuia fa ngale fa pe fa kele e sa kala fa ma manuia le ava ia fa tai le to tato o ile ava le atua fa tai tato felo inga tai nei ya o tonu mai foi ava se fa tai tato no pa pe ngale lo mi ke pe kasi fo minuti ai ese sa no anga le ana o sa no anga la le ana le ta u fa mai o fa tu le ana ia ile mata o pule le wa ye tonu tato tai mi nei Fofogamua tu fa ngale o le se fulu miliona o mo sa fata e lau fa mai tala le saunanga le ana e se o akali e fa ingaluenga le mtanga luenga tupi o lai fa longo o le tala noa il ta upulea mea lea a fa apetu la me le chapipi o te noe e se fulu miliona au mai o tala ia le fa lau el au mon mauia i lunga na fa ile ana Pul milion nai au mai awala o tatu tu malo le tulang ole va ale wa ngoto inga tai ya ole mela mali e wa umma le mole ma ai fasili mai lo le fionga ya vui al famsino sini mai lo ile lo ia ale tu seve ole alo na sila fia ile mata le ile issue kongwa le ole 10 million is it a bribe le promise se wa fo le family malam ma family tala al famsino o le tata malam ma umma me le bribery fa ngai le tupi aver tupi bribe tamata Mali. This is a promise lena fai ol polo misil mele a tu male HRPP tu mai le fionga ya le ana ya o le atitilo sa fata tu la ngale o le ala lo sila fie ya FMI nga Natalia le ta ilo ia le tu se ve mai o le bribe in her application o la Natalia le fai mai luma fa masino nga temile o le bribe le mela o na le mention o mo ma wa mention na le 10 million tala le promise le la fai mai lo o le bribe le mela ai pa kula ia vui in your application mai in le fai mai lo application i le lau tal sanga le mai e tu wa ia ile ana ele se bribe ele se me o i le polomisi le o se esa bribe le lau fai mai lo ia vui ia the 10 million promise is now a part of the evidence o se polo milionga polomisi le o le wa ave mamaula nga le ko lau iluma o le famasinonga Mari e mana o mia la e le famasinonga ona famanino le mai le tula fono e avea ai le tulanga lea le 10 million promise o se bribe ai mai sei foi o le wa fai mai nei verbally inside court o le bribe ai ile talo sangala e watu ele ise tulanga fa apea o tu ina tu ai o se bribe le se full miliona promise len tu ina tu le na fai ele ana so o me ka langa e mana ia la watu ele ava no ele court ele taimi muli for sanga fa atula fon e fina nga fa atula fon e ma fai ona tu ina mai el fa malam la mangala la so sila fia lilo mai ava e fa mantai mai ai le diva ya so le fa msidonga lea o le tu malo fa palo to sa fanta pe ono fa wo tu le nava useful o te loa la no sa nei wa to olua mo ni maula wa lo se fu tolu le toi o le kamta Lono winga ele umanei ya moli mau sfutolu ila ulo ya ona so o ilo le ma moli maua etali mai ia le ana ile counter ya pe ya se furu fo i moli mau over se furu moli mau ya lono winga una o atu le songa fu ia le mata lili wa fa ile umanei ya moli mau le counter petition ya lono winga fa au tayau ya ona fa popo tu le tal sia umata ya ona so o mai ai lola ia le vai so fu
Ia. Le run mai isi cases e tolu fo. Tolu fo le vai aso fo e whaatau i mata upu lava nei o whaatau sina le whainga whalota. Awa manino le mata le vai. Ia. I mata upu ai tu malo e lua i ewa awe i tua. Ia. E peo le ai ngari tai. Ia, male mata upu avui i inga sione. Ia, male a fionga ia pesta. Lewa o toi awe i tua. Ia, o le tulanga ala au mai ai o le leinga o toi whai. Ia, mo le sfile mu, ma le nofo le lei o fio anga me tu malo. Ia, le ua tari ai le mea ua iai le whai ungal palota. Tula i mai o vui. Ia, e tau awe le tofio, whasal le anga lea lima. Ia, o le tulanga ia au apa au ma muli pola laki. Ia, o lea ua toi awe fo itua le whaine. Le tangi le na amuli pola. Ia, ona o tūlanga fo ia e tiro tō whinga wa iai ia se o whai masui o la tō i tū mālo le taimi nei. Ia, o manunga lawa fo i tū mālo ina ia mawhai ona whaatū mawina le tofi ua mawanunga ai matu mati ai le tū mālo. Ia ma le nofo le lei o la tō i tū mālo o cases lawa la i o le vai asol nei. Wa lua, ua awe itua, ai tasi. Le alo fa awa upea i lunga o le whamasinonga e peo na iei loilonga. Malo fa o anisi vaenga e on sila fia le tru le dei vaenga le tanto fa soa le mo yava le i tolu ngai no le tanto polgalam. O le tato case foi lele na yele preliminary issue. Ia po ona i mata upu fo i e mua. Ile loto ia mua ile loto i fale lava o le mata upu o le ilotel mata upu teli. Ia. E nei mata upu mua na iai. E iai la ia le preliminary issue o le vai maunga lua e na iai ia le na tai ma tamale Tai Mang Jensen. O le tangi kusala o le mata upu. O le tangi a tamale ta ia le na ta. Mali. Fato sinal palota. Ia. Ia ai luaku ai lo ia ale na tai. Faila le lato application. Ile tuai. Ona whaasara lau mantua foi lena iai le tūlanga foi lena mai il whamasinonga. Ia. E ao ona whaasara lau mua le petition. Ia. E tangi lewa iai. Ia iaso ina mai il piliota e whaasara lau ai. E kasi la le aso nga leita il whaasara lau ina o le tangi ai foi leno a tamale ta. Ia. Tasi le aso na tuai ai. Aluaku loa ia le lo ia lo ile itua a lena tai. Faila le lato talo sanga ele whamasinonga. E whaalea o ngā aila le mata upule nei. Ona o lea ua na tuwai ona whaasara lau ele o alu lunga o tula whono. Mari. O le preliminary issue ngā lenga whai a ngafi. Ia. Ia, mai lo le whai unga le whamasinonga. Ia, ua talia o whaalea o ngā aina le application na le tua le na tai. Ai talia i loa ia le lao e su el mata upu tele. O tangi. O le a se bafua anga pe ava pe o nai tasi le aso na tuai. Na mana tua e tasi le aso na tuai. Ai o lana apalai si va enga le au. Na apalai a tamale tai o ile delay. Ya mai se ava noa ele court. Na apalai. Le mea watupu. Ele i whaila ina se kopi. Ele i kopia ia le lo ia ale na tai. Ile lato application e talo sanga ai le tuai lea. Tuai lea tasi la san whasalau. Ele i whaila ina. Ana le awatua la le talo sanga le lo ia ale na tai lumai o whai whamasinonga le ai. Lawa le iti lawa enga la ele o alu kula fong. Ele i loa ai loa. Ele i eise kopia o na whaila ina. Wana o le kopia le whamasinonga. So le application na lawa mai e lolfa ungal whamasinonga. Tala le ava no la ngaleng au nga apply ya tula awa inga ia watu wai mātou. Ia imea ia uka wakumafu anga po le alme nga kupu newspaper pe nga awe le online po le alava. Mea lana na lato avea. Awa lato le kopia le lo ia le itua ale na o le ala na sa o alo ia le itua le na tai whaila lo iu. Whale au ngala la ngala. Which is a lai sa alo ia. Mari. La ngale ele awa ana i loa lo ia le wa faila la application e tala mai le ava no le wa tuai wa delay
nei mafuanga tau ele a vera te application i lumai tu sala o tulanga tonu na ona na la iona tala mai el famasinonga ia le tulanga le fa awa pen tau ia tasila nam tau pole la fa awa lumale o le famasinonga pola tulanga ia ma lo va tai lilo e le mta po tasile na nginga nei mai la vai lungo o so tai o penga te fai lang o le fa pe mai ele i usu antu le kuka e amale au fenga luenga le nga se ina tau mafaule o le mautanga singa se yulu mo tu ai le tai ona le la ia ai pe e folo mai tu masina te mai fa tala foile wa me was folo mon tu po vai so le i mawa tu tongi o le au fenga luenga o le visiti pe e ia so sila fia i le tulang ia ai pe ma fai foi ona e sila silantu ia pe ava pe mo so wa no a leo nei le fia fi po la so antai po la le tulang o tatia mai ia le mata u fa pe folo mon tu po vai so lilo mai av ia o tanto tal no ai ia tolu masina o le tausa o le tulanga la vai ele tata tele va ve tulanga le e tawona tata fa so ta ile le CEO o le sai formalo loina ya po le min staff o il sai formalo loina ina ia au mai le tala i lato fo side po le tulanga o yai awa o le tata tena no fo li fonga mo e mai tau bai o le tata tena no fo o le emergency budget le ai tau mafai e fai e prioritize mea ia sa prioritize to tongi ona tangata fai ngā wenga watu ua mai fieva ia so po le alma sina ia o mama isi mea ia na ia mana o mia le wha mua so a faila watu tongi sa isi nisi wa iaso a tu nisi wa iaso ia mo lese o wifi wa iaso le sa war kako pakeki lea ia o tulanga la na mela na lea le ona fai atu se etatu sa ili lelei ia po le ale tulanga o iai ia pe fa maunia fo iai tu uma a fai o lai wa run mai se singu spepa ia ma se si media ia tala le ia se ia o fika ko ia fasili le ile min scam CEO ile saida le ale matanga renga po le tulanga o iai awa o mea nai lo mana anga li fonga mua mali a fai ma singa a ko le kongia ia na no foro la ia le no le fa so la ia le ia kongia kule silima vayaso se saul vayaso le el pakeking ko alwa ko la ia le mua ia le la ku ko konginga lima vayaso la fa mo mai ka ko fala am ka ko vai ia ngale ka ringa ka ko le siokin me vayo ko i ol pakekinga al fa so na mali ai tato Italia ia wa le fi o le tofava a le in tanga renga le e o te ilo tali me ava ape fa pe vili atu ia tulanga o tulanga fa pena ia fa manino mai fo ia le side del malo o tulanga le fonga boa Palo sa no ali lo vai ni te wi si sim ta we ona si le fia le tonu ele i te ru ina ma tanto te ma vai le dia stof na kele a me sa ma fa ia le mo ko ingalo a ko se ka ko o mai ia ai tato pauna ona i tulanga o mantual nei taimi o tato tulanga ile tato tala tu nei tato o tunu o tele lava o tato tala ile fa masinonga ona le mato tene no foi ia o le manga ia o le fa longo mo le mak mani ia ai ma wai mo maunga foi le na tangata sa afia I fainga lo ta fia I fainga fa to sinal pa lo tali fonga mua ia e malo sia tu la funo mani pe fai mai ia le fai mai ko me kai mi o paloka pe fai mai ia le fai mai ko se o le mea ia nga sa fai pule a mai ile se me ia fa pela lan ko vai ia mo kingo awangi ko ilu mai or fa masino awa le mele o ia ana fai mai or fa masino e fia la tu pena mo e mai e los futala la so la ngona ye pe fa pe le te fai mai or fa tu sinan mele por fa ko singa la ngalo ke va kula wo iska ka ma ko pe ka fa la nga sa wi ko pe le se mela le fo la le o mai tanga tala tu no ma fa masino ngala la o e sa we tu no ma fa masino ya fia le na va tu tu ya fia o le ntali tu
tulanga na ai tatou talia fa iunga ni fa masingonga ia malfanga solonga foi ia o mata upula vai le fo Mali. o mua le fo Mali ia ka usanga pe ngai mangi maka upu menga ka ke kai ile le fa tino le le o tula fono un ka fengi vale le wa e ko o mai fa le singa pa lo ka ko mai fo o meangi o meangi e ala na fa pe o le fa amalo sia o tula fono wa ia le tula fono ai le fia fa alongo tula fono tato tunu e fa e pule ska nge la longa sa ia ene se me tato te pule ia o le alo fala awai umala e saulu mal fama sinonga pesilia tul fama sino ia te ina alo fai lo la ile ina itagata ia mare pa ia mare maro se tato tunu Fofogamua ia velo leo fatava mo le tuelenga fa tele li lo mayava o fa ngase ala o fionga le vainga le so wale long puieri o pa ia ma manu fo o le tato tunu le ngan tini New Zealand va fo ia le tele on tunu o lo ma o mai le tato filo inga le ri fiaf ma tu le va pe ia alo fa le tu ma te antu lo so fo ma le ma tu wola le da fo i so fo ia antono le amo me ini si tato tala stele e fa tau le fa sidonga o finga pano tai pe on fanga solo e misi le tele oni si o mata upu e au ona longo puieli e pa ia male mano le tato tado ona fa belo stala ia manu ia la singa ma finga mano longo le di fia o me lo fina gal tau longa le tato po le kala me le di fo ia so li lo me fa tai tele lava Fofogamua fa tai la o nanga mo tato tunu o me se fo nei po kala me fa tai atu tato le tio ina ia whaftai fo i Samoa lau tapo inga. Malu awe whale fo i lau finangalo, ia se pati ua sala, e mai a i maa nei, ia ona o le tapo whainga lava, ia whapena ona sila fia le tātou atunu umea o lo te tupu i Samoa nei, ia a wale whaalongo mai, mamao mai ia tunu e mamao, ia o lo mātou tapua ia tu i nei, ia a mese fo i o mea o lo te tupu le tātou atunu o e pei ona ia tātou election courts ia o lo whaia nei, ia. Ina ia mawhai lava ona whaamanino matau. Tātou mai tasi e peolo finangalo, tā lia le. E vai a sofou le alofa maleanga leo le atua, o atu iailo tau soifua. Ion tātou tue pe nei fo ile le asolua. Awai se isitala, e ia se meo sofa alava kai au. Nei e punga kuaka kopo kalame le ai tai au i le Aoauli. Ai mo te minei, tai tele Fofogamua, manuia tele la fiafi Samoa. So fase fua. So i fuma ia manuia le fionga ia lilo mayava mai na vai le suyo le tanto wala leo nga lui pono wa mai tono le tanto tru i Samoa wale long puieli o lo topa ia malo o to manuela anto musa fa poponga ele vai sfope an tanto o le lo famalanga le o le tua ia e tanto te o li antu i le nava ia so a sau o le temi o lunga le wanti le woto e famala fa minuto o na tale o le tula e fa Moi votu amo. Wa tui familu tuna tale o le tula e fa o tulunga tui dama le tutu mo i Samoa. Ile dei so tofi o le singana o le tutu mali i le tantu mafutanga e poto le tutai e le timi sasi e la vai. Le usau mai le sau le fionga yali anto savema le polokala me le nganga i fo faiva tute mafuta si le sistemi o le po ana nei. Marugi tele la ngantu i whinga mano longa o le fiafine o le stofi a tai au ena pa tu sai mo le fidangalo le tapa au le langi tantu toi whiloa i luma o nua e leo tua o nua nganga i fo faiva ma le fionga yali anto savepa mai a talami i tunu o le Pasifika ma le lao langi tapena mai elfa le tua ya Miriama ala le toa po Maria marugi le fiafi ma le tua au whala au soifo ia mole fa chali mai e po a e na te unga fai fa avale so ona vali la mo mutu ai le vali male fa e che le vali le da o me vali le ta se fe so ya no foi le wosi se la va o e o ti se le na o le sa su ile o me ile na sala so ya no foi le wosi se la va o e o ti se le na o le sa su ile o me ile na sala
so say tafa so so ina. O si o nei tu si e vala awina. Ua tumolo ato ni mo si va rock and roll. Ai wanga lo ya oe o le papio. Samoa o mo ni si va o le malama lama. So oi nu ui tua ma ala la fanga. I won't make to say face so far me telling a bear. Why fears you for 11 oil cha cha. So yeah for 11 was she. Say love what OCT. Tell him now it's up so you let sala. So yeah for 11 was she. Say love what OCT. Tell him now it's up so you let sala. Na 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 na. So say tafa so so ina. O si o nei tu si e vala awina. Ua tumolo ato ni mo si va rock and roll. Ai wanga lo ya oe o le papio. Samoa e ua moni o si va o le malama lama. O solo inu ui tu o malala fanga. I want my life to say face so far me telling a bear. Wai fia si va foi lava oe le cha cha. She say love what OCT. Tell him now it's up so you let me sala. So him for you she say love what OCT. Tell him now it's up so you let me sala. Patal fatu se whapoponga le nei o talafo o le Radio Samoa. Wala pata iane le whailo tusi le puipuinga a Amerika o Pete Hegseth i a Moscow a whai aile ai lava se whaamutaino le taua Ukraine o lona winga o le a whaatino loe a Amerika maisi pa anga le NATO ni tau po koste tuina i rungo Lucia mo le whaawo peo ana o swa inga o lo whaia. Wha mai Hegseth e le CNN o le a whaatele